Gyda thair gêm yn weddill yn hymor arferol Super Rygbi Cymru, mae'n amser i nifer orffen ar nodyn uchel cyn i rowndiau terfynol gychwyn. Heddi brwydr rhwng dau o gewri'r gystadleuaeth, dau sy'n anelu i godi'r tlws eleni. Mas i'r asgell, cais gwych i Llanymddyfri. Cyndo llwybr trwyddo, mae Dewi Cross yn neud cais o ddim byd i Caerdydd. Caethon ni nôl, mae yna walle, mae yna gyfle, mae yna sgôr. A dyn yn dod yn agor i Carla, ac mae'n mynd i fod yn sgôr, dwi'n siŵr, yn y gornel chwi. Mae'r tablu chi 6 pwynt felly sy'n gwahanu Caerdydd a Llanymddyfri am y ras i orffen yn ail. Casnewydd yn fuddigol pnawn yn erbyn Pen y Bont i godi nhw i'r trydydd safle. Gêm gastre yn y rwngdiau cynderfynol cofiwch yw'r wobr, felly digon i chwarae amdano o hyd. Mae Glynebwy wedi dominyddu hyd yma, ond colli'r enfawr gastre i Gasnewydd penwythnos diwetha yn dangos bod e'n bosib curo'r dynion dir ar eu tomen eu hunan. Cofiwch bod y chwe ucha yn mynd yn syth i'r rwngdiau terfynol gyda'r 4 tîm isa yn cystadlu am y gemau ail gyfle. Mae'r 4 tîm ucha hefyd yn chwarae adre yn y cwarteri. Croeso cynnes i Fanc yr Eglwys, yr eil gêm yn olynol yn Super Rygbi Cymru. Mae'r haul wedi bod yn tynnu arno ni, felly ni wrth ein bodd Josh Turnbull, Llewach ap Myrddin yn cadw cwmni i fi. Dau dîm sy'n gartrefol iawn yma'r Ladies Day, yndych chi boes? Mae dipyn o awyrgylch yma. Yn y periphery, ni'n gallu gweld marched yn dawnsio ar y ford, ond mwy am hynny yn y man. Ni'n mynd i droi'n sylw at y gêm nawr, Josh. A falle at yr wythnosau diwetha, chi'ch dau, wythnosau prysur dros ben i ti fel rhan o dîm hyfforddi tîm Dan Ugen, a nawr yn gweld lot o boes mae'n camu lan i'r gyngrair. Dyna beth eisiau gweld, y boes yn cael amser ar y cae y chwarae, a cael y munudau yn y banc, a dyna beth eisiau i gweld am boes ifanc dod trwyddo, i gweld nhw'n chwarae, datblygu gemau nhw a gobeithio hwnnw nhw'n sefyllfa dda cyn cwpan y byd. A Llewach, ni'n gwybod bod ti'n bennaeth rygbi ysgol Glantaf cyn chwaraewr Caerdydd wrth gwrs, so mae tîm Dan 40 Glantaf newydd ennill cwpan Prydain, llwyddiant aruthrol. Mae'n dangos fod lot i ddathlu yn rygbi Cymru ar hyn o bryd, o ti'n gweld y cyfan? Wyt, dechrau, mae nhw'n wedi bod yn tymor llwyddiannus iawn ar draws y tîm yr ysgol i gyd, ag chwaraeteg tîm Dan blwyddyn 9, tîm Dan 14 yn profi gyda'r gorau yn Lloegr yn mynd holl ffordd a curo'r gwpan, so balch iawn o'i ymdrechu nhw. Mwy am hynny yn ystod yr egol. Yn at y gêm yma, mae ail yn erbyn pedwerydd, Llewach. Fel ti'n gweld i'n mynd, sut wyt ti'n asesu'r ddwy garfan? Mae'r ddau olwyr, y ddau dîm yn tynnu dŵr i'r danedd. Maen nhw wirioneddol yn fydd chwip o gêm yma heddi yma. Y profiadol yn erbyn yr ifanc chwym heddi yma fydd i efo Caerdydd a Llandovery, dwi'n meddwl, ond mae'n mynd i ddod lawr i'r set-piece i danio'r ddau yr olwyr yma i fynd. Mae wastad yn dod lawr i'r set-piece, ond mae'n anodd peidio canolbwyntio ar yr olwyr. Mae yna ddau dîm cyffroes. Ydy, a ti'n gweld y ddau pac yn mynd ati, mae ddau pac gryf dan nhw. Ar y foment, fi jyst yn edrych ar y pac Caerdydd, bach mwy o profiad na, enwedig yn y rhengol a'r ail reng. Ti'n gweld boes ifanc yn dod off o fainc wedyn. Reit, wel fel wedes i, mae yn ddiwrnod y merched yma ar Fanc yr Eglwys. Maen nhw wedi bod yma ers canol dydd. Bandiau a bwyd i godi arian at Tri Hafan. Mae'r diodydd wedi bod yn llifo trwy'r pnawn, felly pwy gwell i ddanfo mewn i'r clwb na'n sylweddyn ni hyn o Waun Gwynedd. Lawr yn tre'r Porthmyn ydy fan hyn fel rheol, ond mi yn Ladies Day, dydd y merched yma yn Llanymddyfri. Mae'n gyfadda dwi bach yn underdressed am heddiw. Dwi'n nghofio'n het a bob dim, achos mae'n merched yma'n hyn wedi gwisgo i fyny go iawn a maen nhw'n mwynhau. Catrin, sut wyt ti? Helo, fi'n iawn, diolch i chi. Mae'n eitha gwych tu fewn i fan hyn. Beth sy'n mynd ymlaen? Eitha twll lle mae'n mynd heddi. Beth sy'n mynd ymlaen ma? Mae fe dynod y menyw heddiw dyn ni. Ni'n neud y bob blwyddyn yn Clwb Llanymddyfri. Mae gêm dyn ni pnawn yma, fel chi'n gwybod, yn erbyn Caerdydd. So pawb yn joio. Wel, menwod yn unig yn joio ar hyn o bryd. Ac ydych chi'n codi arian? Mae'n achos da pan chi'n neud hyn? Odyn. Ni'n neud y bob blwyddyn i codi arian a Lenny ni'n codi fe at y Lysen Tri Hafan.
Felly, ie, llongyfarchiadau am godi arian, achos mae dipyn o ganu bod yn ymlaen. Mae Taylor Swift a pobl i bod yma do? Wel, odyn, ond yn fwy well na Taylor Swift, na ni Tina Morris a Catrin. A mae chi'n cael pen blwy yma heddiw? Os, gwech chi'n enwau. Mae Fon a Blwydd y merched yma heddi. Come on, merched, dewch mewn. Ifon a Delyth, y blwydd enw hynny. Oeddech chi'n trio cuddiad oeddech, chi'n cael eich stitio fyny bach? O, ne, fi gyd i wedi gael stitio fyny, fi gyd i fe. Pen blapus. O, diolch yn fawr. Chi'n ma'n joio? O, dyn ni'n joio mas raw. Bach gormod fi credu. Ymlaen ni. Chi gyd yn ser Llanymddyfri? O, dyn ni gyd yn ser Llanymddyfri. A pwy arall sy'n y tu ôl mae'n ein, chi'n joio? Ni yn joio! Feis a lot o fwynhau yn ymlaen yma. Well i fi fynd cyn bod fi'n cael dynnu fewn i'r canu hefyd, sy'n neb eisiau clywed hynny. Diolch merched. Bod y moyn mynd mewn, ydw maen nhw wedi codi ofn ar Owain Gwynedd. Ond rhaid, digon i ddod i chi ar S4C dros yr wythnosau nesaf. I'ch apwyntiau Super Rygbi Cymru, fel yr arfer, nôl i chi nos Fawrth am 10 o'r gloch. Nos Iau nesaf, byddwn ni ar bac yr arfer sy'n Caerdydd groesawu Casnewydd. Pedwerydd o Ebrill, wel mae knock-out rygbi yn dychwelyd i S4C Benetton yn erbyn Caerdydd yng Nghwpan Her Ewrop a Ulster sy'n croesawu'r gweilch. A gan bod hi'n brynawn Sadwrn, mae 4 gêm wedi bod yn barod heddiw. 38-14 oddi yn erbyn Aberafan a Pontypool. Casnewydd yn parhau ar rhediad cryf nhw yn erbyn Pen y Bont. Rygbi Gogledd Cymru yn drech yn erbyn Cwynt Caerfyrddin adre. A wel dyna chi gêm rhwng Abertawe a Glynebwy. Ieuan Morris yn cipio'r cais ola ac yn selio'r fuddugoliaeth. 1 pwynt oedd ynddi yn y diwedd ac wrth gwrs rydyn ni'n dod ar diwrnod i ben yma ar Fanc yr Eglwys. Right, nôl at gêm heno, dyma manylion y tîm cartre i chi. Rheng wlan llawn profiad, Berian Watkins a Cameron Lewis, a dyn sy'n gwneud ei 2 ganfed ymddangosiad yn y Crys Rhif 1, Jamie Hughes. Mae'r brodyr Warren, Adam ac Aaron yn chwarae yn y canol ac ar yr asgell. Y ddau wedi sgorio 7 cais rhyngddyn nhw eleni. Dim lle profiadol Lee Rhys yn y 15, cadwch lygan mas am George MacDonald yn fewn o'r heddi, a un newid hwyr i chi, mae Jack Maynard mewn ac yn cymryd lle Johan Hughes yn y Crys Rhif 10. Ac mae'n sylwebydd ni heno Owain wedi bod yn brysur, nawr mae fe mewn lle llawer fwy gartrefol, mas ar y cae ymysg y Porthmin. Gai jyst gywiro chi, ddim fydd ofn y merched oedd cael gadael fi fewn i'r clwb gyda'r llaw iawn. Ladies only oedd o, ond dwi'n bach o gariad rwan i'r rheng flaen a blaenwyr Llanymddyfri, oherwydd mae'r olwyr mynd i gael digon o sylw. Jamie Hughes fan hyn. Jamie, if you could drag you over, doing some stretches. 200 games for Llandovery today. Congratulations. Thank you. Big milestone. Yeah, very big. Played this club for 11 years. That's been a long time waiting. 200 games, looking back, if you can cast your mind back, any outstanding memories for you? I'd say beating Cardiff away in the cup in the league. Yeah. I think it's fit for this game today. Yeah, and beating again today. Beat them again today, yeah. Right then, good luck today, enjoy the game. I'm going to find Berian, who's stretching for the first time ever, he said earlier. First one is And amal sy'n stretcho. Dim amal o gwbl yn ôl, tro canta blwyddyn yn. Yeah, ond 200 gêm i Jamie, i partner yn yr heng flaen, so pa mor wych mae o wedi wneud? I fod yn onest, mae pawb yn gwybod yn gangrair am digon amdano Jamie, so I'll gweud digon o pethau digon da amdano fe. Ond y boi off y cae, y boi ni gyd yn caru yn y clwb, a mae'n boi arbennig, so mae'n deserve popeth yn gael iddi. Ond Caerdydd ydy'r gwrthwynebwyr, y ddau yn chi ymysg y 4 uchaf eto tymor yma, mae'n mynd i fod yn gêm anodd? Ie, mae'n hanfodol, ni'n cadw'r cefnwyr sy'n dalgerus tu ôl dyn nhw yn enwedig Tom Bowen, mae digon i gael ei gweud amdano fe. A gweithio gewn ni'n cadw ein dawel a dewn ni mas ar top iddi. Wel, pob lwc heddiw Berian, a pob lwc fo'r fwy o stretcher, as gen ti'n neud. Joia. Ie, llongyfarchiadau mawr i Jamie Hughes, ddim digon o sylw asod yn mynd i'r rheng flaen os e. Ond ni unwaith eto nawr yn mynd i droi'n sylw nôl at y llinell gefn. Lee Rhys, ni'n aml yn sôn amdano fe, felly fel curiad calon y tîm a'n gosod y tempo, ond George MacDonald wedi camu mewn i'w sgidiau fel ni. Ydw i'n newid pethau? Sut chwaraewr yw e? Tebyg iawn i Lee Rhys, mae wedi wneud job da iawn yn camu fyny ac am perffaith iddo fo, really, cael Lee Rhys yn mentora fo leni, ond na, mae'n yr un modd a Lee ag gyda Lee'n gorffan ar diwedd flwyddyn mae Llandovery wedi ffindio mewnwr bach da i gario'r baton yn ymlaen iddyn nhw.
Ie, wrth gwrs na mi fydd yn chwarae'r syml Jack Maynard yn lle Johan Hughes i newid hwyr, ond at y pacta o Llandovery, neu fel mae'n cael ei nabod yn leol, cawr mawr Emlyn. Fel o ti'n adnabod e, Josh? Cymryd enw na o diwrth o fi. A mae'n chwaraewr weddol tebyg fyd, ar brig y stats i gyd. Neb wedi curo mwy am ddiffynwyr i Llandovery, mae'n chwarae ymysgoblaenwyr. Ie, mae Osh yn mynd trwy twmpath o gwaith pob gêm, yn wedig, dwi'n edrych diwedd y tymor, mae'n top y stats i gyd. Mae cario bel a lot, mae'n curo am ddiffynwyr. Bydd lot mynd trwyddo fe heddi, lot o gwaith Llanymddyfri mynd trwyddo fe, a fel dweud i, bydd yn neud lot yn y gêm yma heddi. Ie, edrych mlaen i weld yn mynd, ond ewn ni nawr troi'n sylw at yr ymwelwyr, a dyma 15 cyntaf tîm Dan Fish. Am restr o olwyr, ni wedi sôn amdano nhw'n barod, mae'r cefnwr Matty Young ar Dan, gêm wych yn erbyn Pontypool, wythnos diwetha gyda 2 gais. Am fraint gweld Tom Bowen yn chwarae heddi, di arwyddo cytundeb dros y rhanbarth yr wythnos hon, disgwyl gweld ei gyflymder ar y cae pnawn yma. Cyd-gapten tîm Dan Cymru Steff Emmanuel hefyd wedi arwyddo cytundeb dros Caerdydd ac yn dechrau heddi yn y Crys Rhyd 12. Ac mae Alan Rees nôl fel bachwr heddi, dyn sy'n gwybod y ffordd i'r llinell gais gyda 1 ar 10 heddi. Felly bydd rhaid un o sêr tîm Dan Cymru, Tom Howe, aros i ddod oddi ar y Fanc. Am y prif hyfforddwr Caerdydd, Dan Fish nawr yn ymuno ni cyn y gig gyntaf. Dan, thanks for joining us. What a run you've had. I think it's 6 victories on the bounce. Just tell us a bit about the mood in camp going into this one in Llandovery. Yeah, obviously we had a good 6 wins in a row in the league. Obviously the cup competition come in the middle of that, and you know it's great to blood a couple of young boys in that and give some boys valuable game time and some experience. So we've picked the pieces of what we've done in the cup and games previous to that, and hopefully now we've come with a formula. Hopefully now that'll take us on to the end of the season. Obviously slow start to the season. We've picked up the last few weeks, 6 on the bounce now. What do you put that down to? I just had a little bit of consistency, obviously. You know, with people coming out of different camps, obviously our boys training seniors, boys in the academy, the semi-pro boys. You know, it takes a bit of gelling. You know, it don't just happen overnight. So, you know, the more them boys train together, the more they play together, you know, the more they gel. And obviously we're starting to see that come through now. With Llandovery, we all know that they like chaos and play unstructured rugby. You like to play an open game through structure. How are the younger lads maybe going to stick to the discipline when it gets a little bit chaotic today? Oh, you know, obviously we've come with a game plan. Obviously we don't have to be a game of 7s, you know, but like I said, Llandovery are good in transition, but the boys we got, and you know, obviously we don't want it to get too open, but you know, we're young boys at the end of the day. We've got a lot of talented young backs out there, you know, and if that game do cut open, I'm sure them boys are just going to click and do what they've done for the last 6 to 10 years playing. So it'll be a very exciting game for the viewers, but maybe not so much myself watching. Yeah, plenty of viewers here. We might see you in the bar during Ladies' Day after this one, Dan. Right, thank you very much. Thank you. Pob luck, thank you very much. Right, ni'n mynd i drawn sylw nawr yn sythi Steff Emmanuel, un o gyd capteiniad tîm Dan Cymru. Mae'n edrych weithiau yn dywe fel mae fe'n chwarae'r lefel yn uwch na i gyd chwaraewyr. Ie, mae'r arweinwydd gwych. Mae hen pen ysgwyddau ifanc. Mae'n braidd yn lwcus ambell waith. Mae'n darllen y gêm yn gwych. Mae'n yn y sefyllfa dda. Pob gorau mae'n jyst yn dysgu a datblygu gemau pob amser, a jyst dros y blwyddyn diwetha, ers fi bod yn marfer gyda tîm cyntaf nawr, wedi datblygu gemau'n enfawr. A Tom Bowen yn un sy'n chwarae gyda fe dros Cymru Dan a dros Caerdydd. Wel, chi'n gweld e fan hyn yn gallu creu rhywbeth mas o ddim byd, so all. Ie, mae'n un o'r chwaraewyr rygbi na ddech chi'n cael y gwylio, mae'n gyffroes, mae'n cael y tyrfa i gyd ar ei traed, ac mae'n gobl ei arwyddo cytundeb newydd gyda Caerdydd, ac gyda dipyn o highlights rhywle dim ond yn ei gynoed, ac edrych ymlaen i weld o sydd mae'n chwarae ar y lefel yma yn ebyn olwyr profiadol Llanymddyfri heddiw. Ie, a mae'n llafar iawn yn dywe, mysg i gyd chwaraewyr. Mae'n un sy'n edrych fel bod e wedi elwa o chwarae gyda Caerdydd. Ond mae'r gig gyntaf yn agosau, felly pen ar y bloc, boys, fel ti'n gweld hon yn mynd? Dwi'n mynd i fynd amdan Caerdydd ymwneud jyst o ran y talent ifanc yn mynd allan heddiw yma. A ti newydd atgoffa fi bod ti wedi chwarae'r ddau dîm, felly ni'n anodd i ti alw, Josh? Ie, rhy agos. Ond ti ma fel pundit, felly ti'n gorfod, sori. Fel ti'n gweld yn mynd. Head on the block, just Caerdydd.
pac yn rhy gryf, a bydd yn rhywun platform dda i'r Orwell i creu problemau i Llanymddyfri. Right, mae'n mynd i fod yn ornes ddifyr. Amser ymuno yn tîm SLWB. English language commentary is available with Phil Steele and Josh Turnbull. Owain Gwynedd a Llewar Chymyrddin sydd gyda chi yn y Gymraeg. Felly, good afternoon Phil a chrynhawn da, Owain. Chrynhawn da i chi gyd. Helo a chroeso i rownd 16 o Super Rygbi Cymru. Dyma'n tair rownd i gyd sydd weddill o'r tymor arferol. Pawb yn ymlaen am y pwyntiau holl bwysig wrth am o'r uchel a phosib. Dyma tîm Llanymddyfri chi Mair os Evans fydd ei 4 newid i'r tîm gyda'r pen y bont wythnos yn ôl. Newid hwyr i'r tîm. Iowan Hughes allan ar ôl na fe gefn wrth gnesu fyny. Felly Jack Maynard i fewn fel maswr. Tom Lewis i mewn fel cefnwr yn lle prif sgoriwr ceisiau'r tîm Ken Abraham. Fotham i disgyn i'r Fanc. Y ddau newid arall yn y panc. Dan Jamin a Stewart Worrell. Cadwch llygad ar Joe Powell, y capten Osian Davies, ymysg carwyr ac amddiffynwyr gora'r gyngrair. Ac i Caerdydd, wel yndi, mae'r ser yn ôl. Tom Bowen a Iowan Emmanuel yn 2 o 5 newid i gyd. Os di bygythiad nhw, ymysg yr olwyr ddim yn ddigon, fe oedd Matty Young a Dewi Cross ar dan wythnos dwytha yn erbyn Pontypool. Y 3 newid arall yn y pac. Ben Fry, Tom Harper, a prif sgoriwr y tîm, y brif ddinas, Alun Rhys, 11 cais i gyd i mewn i'r tîm gan Dan Fish. Ac os ti'n un am ddigon o arfaen y tîm, mae'r ddawel Tom Howe ac Iowan Emmanuel yn barod i'r argraff oddi ar Fanc. A dyna chi Caerdydd yn dod i'r maes. Fe gychwyno nhw. Y penwythnos yn ail ac yn chi gau y bwlch ar frig y tabl. A'r Glyn Ebwys sydd wedi eisoes wedi ennill yn gynharach heddiw yma. A dyna fo, Jamie Hughes. 2 ganfed ymddangosiad mewn 11 mlynedd o ymroddiad i glwb rygbi Llanymddyfri. Ond yma, allan i'r maes ar ben ei hun i gychwyn. Ac yn ar gweddill. Cael llun fach, Joe Powell y capdan. A'r masgot. A chwarae teg, mae amball un o'r merched wedyn wedi ffwrdd allan i'r oerfel. Mae'r hael yn disgyn fel mae'r tymheredd yma. Mae'r dyfarnwr Rhys Jones yn profiadol. Rhys Jones ar y lefel yma. Gyda'r chwiban yn ei ddwylo. Nec fydd o angen bod ar ei ore. Achos dyma gêm o'r haen uchan Super Rygbi Cymru. 2 dîm. Yn illodd wrth gwrs uwch gyngrair Cymru cyn i'r gyngrair newid i Super Rygbi Cymru. Felly Caerdydd i gychwyn y gêm. Yr hael tu ôl i'w cefna nhw. Y 20 munud agoriadol. Llanymddyfri yn ei crysa. Coch a gwyn arferol yn chwarae'r dde o'r dde i'r chwith. Bel araf. MacDonald yn defnyddio'r pac illa cael sylfaen bach yn well. Gyda twrio mae bel dan mymryn o bwysa. Mae yna i'r mewnwr fawr o warchod. Gwaith da gan Caerdydd ein iwsans o hunain. Felly mae'n mynd i fod yn scrum. Dibynnu o digwyddodd Caerdydd yn twrio. Ac yn diwad MacDonald heb unrhyw warchodaeth. Pel Caerdydd fydd i. A Llewar Chymyrddin bellach wedi wneud i fyny i'r blwch sylwebu. A Llewar Chymon yn sylfaen perffaith i olwyr Caerdydd i lawnsio mysodiad. Yndi, lle perffaith i ddod ag dod Tom Bowen fewn i'r gêm yn gynnar yn y gêm. Dwi'n siŵr allan nhw'n edrych i ddod o fo fewn fan hyn a dod o'i draed cyflym yma fewn at olwyr Llandovery fan hyn. Chos efo'r ymoda hefyd, mae'r hael allan, mae'r gwynt di dechrau tawelu. Mynd i fod yn gêm agorau mynd nhw'n gobeithio gweld sawl cais mae rhywun yn dymuno. Dwi'n meddwl bod ni'n bryn o geisio fan hyn efo'r y 2 dîm sy'n allan yna. Dwi'n just yn ddiddorol gweld y to ifanc efo Caerdydd yn erbyn y profiad Llandovery. Caerdydd fewn i canol cae. Rheg syth lawr y canol ma Emmanuel. Dawyn Lewis ar ei ysgwyd o. Eto allan y llydan. Maen nhw'n anelu i fynd torri nôl tu fewn yn y sianel 15 na.
y blaenwyr. Eto y ryddhau, dwylo, chwym, cawl, Pop Henryd, Wild. Eto defnyddio carwyr, Tom Harper tro yma. Barg i gymysgu yr olwyr, mae yna fylchan agor yn amddiffyn Llanymddyfri, y dad lwytho o fewn 5 metr. Mae Caerdydd, yr amddiffyn, y clychan canu. Ond y bas ymlaen, mi o'na deimlad anochel o sgôr am ddod sydd yn arwydd o berig i amddiffyn Llanymddyfri, pa mor hawl a pa mor sydyn oedd y ben a dod oddi ar y llawr. Wel, dyna'r peth, da ni wedi bod yn lot amdal olwyr y ddau dîm, ond y blaenwyr Caerdydd yn dangos i marc fyna ac yn cario, yn galed ac yn gwneud metra hawdd rili yn erbyn Llandovery. A dyna beth i ddim eisiau o ran Llandovery, mae rhaid nhw'n slofi'r be yma lawr yn gwybod wan pa mor galed fi Caerdydd yn dod drwy'r blaenwyr yn y 22. Ie, chdi'n sôn yma bod hwn yn dîm ifanc a ddawol. Ydy a ddawol na'n hech, maen nhw'n pysg y 4 ucha, maen nhw yn cyrraedd i addewi bron iawn yn barod Caerdydd. Mae Llanymddyfri deimlo maen nhw rhyw gyfnod o newid yn ei chwaraewyr hyn yn y tîm, yn dîm sefydlog ers degawd bron yn teimlo, ond mae yna ambell chwaraewyr newydd yn dod i fewn a mae yna gyfnod am di newid yn mynd i fod dros yr tymhora nesa. Yndi, edrych ar y tîmau, maen nhw yn sicr yr enwau cyfarwydd gyda Rodri Jones, y Warrens a Maynard a Lee Rees dal ar y fainc, ond mae yna ddechrau newid a ni'n gallu gweld yna gyda McDonald yn 9 yn fan hyn, gyda Lee Rees, yn neis cael bach y safety net yn Lee Rees ar y fainc. Yndi, a Stuart Warrow sy'n derbyn triniaeth, 10 mlynedd. Mae nhw wedi chwarae'r clwb. Lee Rees, o'n i'n darllen 17 mlynedd ers oedd 17 blwydd oed yn y chwarae yma. A mae'r ddau yna am fod yn hyfforddwyr a chwaraewyr i glwb Hendi Gwyn y tymor nesa. Felly'n gyffeiliad i Hendi Gwyn. Sy'n deall iawn Lee Rees fydd y cyfarwyddwr rygbi yna. Yn gwylio i dîm yn gynnar dan bwysau mewn sefyllfa amddiffynol sgrym 5 dan Pys di hunan. Y Pys, dim bod pwrpas o'r ffordd fan hyn. Ie, iddo fi, tro Caerdydd fan hyn, maen nhw wedi cael munud o orffwys fan hyn. Mae rhaid nhw'n mynd 8 dyn a gwthio a testio profi pac Llandovery o dan Pys di hunan fan hyn. Ie, Jamie Hughes, Lewis Watkins yn heng flaen i Llanymddyfri'n gorau wneud y gwaith Cai Barhaw, mae'n cael ei ryddhau. Maynard o barod i chwarae ddymder, ond y gic yn dod. Matty Young, Bowen, Gwagle. Mae rhywun yn gofyn fo'r edag, y cic ar cwrs. Oedd Lanni'n garedig i'r cawr mawr. Osian Davies. Mae yna Wagle. Ni'n eto'n edrych i'w dde. Wild a Young sy'n o'na i Gaerdydd. Mae yna Wagle, os di Young yn penderfynu cicio, ond rhedeg ydy'r reddf naturiol. Mae Bowen sy'n ar draws y cae. Sawl gwaith yn gweld o'n neud hynna a darganfod bwlch. Wedi dwy'n Stuart Warrell. Amddiffyn yn ôl mewn pryd. Eto neb eisiau rhaid y bel mawddi ar y cae tan rwan. Mae wedi mynd syth allan oherwydd cael ei chwarae nôl i fewn i'r 2 Steffan Emmanuel yn llwyr ymwybodol o hynny. Ie, ddau dîm yn edrych i chwarae bob cyfle maen nhw'n gallu fan hyn. Trademark Tom Bowen yn torri nôl a chwilio am y twll bach na. Wbeth fydd Llanymddyfri yn targedu'n sicr ydy contact area. Wbeth mae Caerdydd wedi eilla stryglo efo chydig bach. Chydig bach yn wendid iddyn nhw ydy'r contact area yna. Felly un dim i Llandovery yn yr ardal o dacl yna. Lewis, y bachwr. I'r canol yn mynd, Caerdydd yn cystadlu. Llanymddyfri'n troi at yr sgarmes symudol i gychwyn i herio pac Caerdydd. Gwyr y brifddinas sydd y dda i arafu hwnna. Rhywbeth yn unig llyfrwydr yn y pen draw. Yn dod â Harry Dole oddi ar yr asgell dde yn y penwisg coch yna. Caerdydd yn cystadlu bron a'i dwy'n hi. Maynard yn disgwyl y bel. Dwylo ar y llawr, Hyd. Y capten yn cael gair. Yn gair wrth ni weld Jack Maynard y bosib yn anelu at y Pys yn ystod gornol. Pa mor anodd fydd o i rywbeth am Maynard
brofiadol tu hwnt, wedi chwarae Caerdydd, wedi chwarae Llanymddyfri, wedi ennill y gyngrair, bosib efo'r ddau dîm, os dwi'n cofio gywir. Profiadol, ond yn newid hwyr i'r tîm. Pa mor anodd ydy hynny pan ti'n mynd disgwyl bod yn y crys deg yn benodol ar gychwyn y gêm? Ie, mae gallu bod, ond dwi'n meddwl mae Jack yn ddigon o cool character. Some lot yn ei ffeisio fo, ond mae eto, os ti'n cadw dynnu fyny yn y cynhesiad i fynd syth fewn, ond gema fel un mae Jack yn mwynhau sy'n ei fel 2-3 ar banc Eglwys yn fan yn yr hael. Dyma'r gema yma ti eisiau dechrau. Yn ffodus, dydd Stuart Worrell ar ben. Derbyn Anaf yn gynharach. Ni hercion yn oed ar y cae, felly Tîn Sparrow sydd heb rhif ar cefn i grys ymlaen. Meinad yn tynnu honna. Heb gael amser y gicio yn y cynesiad. Naddo, achos mae o'n giciwr cwrain fel y rheol. Ti ddim yn methu llawer. Ni ysgrifennu'r stats ar ddechrau'r dydd. 81% ydyw gyfartaledd am y tymor. 100% o fewn y red zone. Lle hwnna di'r cyntaf yn y 2020, mae wedi methu trwy gydol y tymor. Ie, lle bod yr penderfyniad munudola na wedi amharu chdi bach, ond nithom tarfu ar ei gêm os yn ymwneud o hyn ymlaen. Llanymddyfri, fod ar gêm gorfforol, parod i gario, Berian Watkins, Meinad, trio mynd yn llydan. Tommy Lewis, un o'r ddau o'r Scarlets, ymys Llanymddyfri pnawn ma. Tommy Lewis yn gynt o'r coleg dros ffordd. Olwyr a blaenwyr eto'n cyfuno'r pasio ddim yn gwbl gywir. Cyfle Caerdydd ei heidio ar y dacl. McDonald yn gofyn am chwaraewyr i'r chwith. Caerdydd yn bles efo'r set amddiffynol. Gorfodi'r gic. Un i gystadlu yn agos i'r ffin. Bowen, y byra. Yn cyrraedd gynta. Eto defnyddio cylymder y cae plastig sy'n gallu'r ogi'r chwarae fod yn llydan. Osian Dawyn. Lewis ydy'n gallu ymestyn i gamen y gornel. Mae yn sgôr. Ac wrth ymosod cyllall boeth trwy fenyn gwych gan Caerdydd. Arbennig, ac mae hwnna'n bach o trademark o siap o strwythur ni sôn amdan. Mae Caerdydd hoffi strwythur i chwarae gêm o gorau, dyna'n union ydy'r siap nath ni weld o fanna. Sôn am gyllall, y fforc maen nhw'n galw fo, lle mae'r dyn yn y canol yn tynnu allan gyda opsiwn yn fyr, ac opsiwn perffaith o fanna. Harry Wild efo'r yn lliwio'r chwarae. Just y chwarae, just ychydig bach cyn hynna, ond wedyn yr execution yn fan hyn. Ac hoffi weld y cyflymder yma gen Osian Dawyn Lewis, yn curo Tommy Lewis sydd ddim yn slouch o gwbl chwarae teg iddo fo. Ond yn fanna, ball transfer, ond eisiau Bale yn llaw arall i gael yr hand-off na, ond chwarae teg iddo fo, bacio hyn y cyflymder yma na, a dechrau arbennig i'r criw ifanc. Ac wrth ystyried, bysa Llanymddyfri digon hawdd i gallu bod triphwynt i ddim ar y blaen. Mwy a sydyn. Ar ôl 9 munud, Caerdydd sydd wedi sgorio'r pwyntiau gyntaf. Llanymddyfri dim, Caerdydd 5. Osian Dawyn Lewis y sgoriwr. Sgoriodd o wythnos yn ôl yn erbyn Pwler. A mae wedi cael ei bumed cais o'r tymor. Cyflymder gwych fyna gen Osh. Oedden ni'n sôn amdan i fynd i'r lefel nesaf i'r rhanbarthol ac yn y blaen. Mae rhaid i gael cyflymder dyddi yma, ac so dangos cyflymder gwych fyna i giro chwaraewr rhanbarthol yn Tommy Lewis. Oedden nhw'n cael lot o hyder o'r cais nhw wedi dŵad o rhywbeth nhw wedi bod yn gweithio lot yn efo yn ymarfer. Llanymddyfri yn ddech chi ymateb yn uniongyrchol o'r gic, di mynd ymlaen. A dros yr ystlys o Caerdydd ni chwarae. Gic hir lawr y cae, chwarae yn parhau. Mi oedd yr opsiwn yn am sgrym neu lein wrth gwrs. Gic dda, chwrtegyn Tom Bowen. Dwi'n siŵr, derbyn gwych fan hyn. Warren eto yn dda iawn yn yr awyr, dyna beth mae'n wneud, ac Felly fydd hwnna'n ardal fydd Llanymddyfri yn dargedu nid unig o'r ail gychwyn, ond mae Warren yn wr tal a Bowen yn fyr. Felly mae'r cymhariaeth yn deg illa targedu'r gic arno fo. Dwi'n siŵr oedden nhw'n mynd i'r awyr yma ac eto wneud pa mor gry ydi Warren yma. O, na'n ergyd anferthol ac illa bod na ergyd i'r pen yma'n hyn.
Ie, mae hwnna'n dipyn o glec. Hyd. Y blaen ysgellwr Nathan Hyd yn i'w i frawd Craig, y capten y rheng ôl, Tîn Sparrow, yr eilydd o flaen ysgellwr sydd wedi derbyn clec. A rhaid cofio, mi oedd Tîn Sparrow yn sal flwyddyn dwytha do, gollodd y lot o bwysau tra yn gwella ac yn ôl y chwarae. Lle diweddar, dwi eisiau dweud am... Chwaraeteg, oedd o'n chwaraewr eto'n dod drwy'r ysgolion colega, oedd o'n chwaraewr gwych arbennig. Gapdan doedd ar ei dîm. Oedd o'n arbennig, oedd o'n pêl-droediwr, deall y gêm, sgiliau da, gynno cyflymder, oedd fel canolwr chwaraeteg. So, mae wedi bod yn braf gweld Tian yn cael amser ar y cae gyda Llanymddyfri leni. So gobeithio fydd popeth yn o reit yn fan hyn, ddo. Ie, gobeithio wir. Mae Llywarch wedi colli i team sheet yn y gwynt. Felly gadwch ni doi'n sylw at y gema a'r chwaraeon i ddod dros yr wythnos nesaf. Chybwyntiau Super Rygbi Cymru wrth gwrs nos Fawrth ar S4C am 10 gloch ac yna'r gêm enfawr Caerdydd yn erbyn Cas Newydd nos Siau am 6:45. Ac yna cwpan her Ewrop y rhan bertha wrthi Caerdydd yn teithio'r Eidal. Fynd ben a Benetton a'r gweilch i Werddon i gystadlu yn erbyn Ulster. I fyd y Belgron. Tîm dan 11 Cymru yn teithio draw i Denmark nos Fawrth. Ac yna'r gêm doedd neb eisiau i chwarae, cael ei weld i chwarae Cymru yn erbyn Gogledd i Werddon. Wrth gwrs, Cymru'n colli ar gicia smotian yn Bosnia nos Siau a colli'r cyfle i fynd i cwpan y byd yn America ar gêm na'n erbyn be fysa wedi bod yn erbyn yr Eidal yng Nghaerdydd. Ond ni sôn llai am hynny, achos mae Llywarch dal yn methu i team sheet o. A neb o'r dorf yn helpu chdi, no? Na, ni'n gobeithio lle sa rwy'n yn taflu nôl fyny. Na, dwi'n mi weld. Na i rannu'r fi, fysi. Os ni'n ddall yn sgwennu Brain. Just gweld y gemau sydd o fyny fyna efo Caerdydd. Mae'n wbeth mae rhaid nhw fod yn edrych ar o ran yr rhediad diwedd tymor. Mae nhw fo yn amlwg gêm galed iawn yn fan hyn heddiw yma. A wedyn gorau mynd fyny yn y Cas Newydd, gêm anferth arall yn ganol wythnos. Ac da ni'n gweld o ran y sgwad, efallai bod nhw'n chydig bach yn dena o ran... Mae'n mynd am y 4-4 split. Ni'n sôn amdan, mae tîmau fel arfer yn mynd amdan y 6-2 neu'r 7-1. Mae nhw wedi mynd fel arall mynd 4-4. Ie, ac air am, ti'n sôn am Gas Newydd a Caerdydd dod i fyny. Mae'r ddau dîm yma, Caerdydd 6 yn olynol. Sy'n cofio'n iawn ym mhob cystadleuaeth, mae Cas Newydd yn eich 10 neu 11 yn olynol. Yn wedi gweld Cas Newydd cael dechrau araf iawn i'r tymor. Mae fel bod y ddau dîm yma wedi amseru i tymhora yn berffaith i fod ar ei peak, ar ei pinnacle ar y diwedd, lle mae Ebwy bod yn colli blaen system. Ie, dyna ti'n gweld lle mae da gweld Tian ôl ar ei draed yn fan hyn. Ond dyna, fydd y tîm yn ffordd i gyd i dweud dechrau tymor, neu gyd sy'n bwysig wedi bod y 4 ucha. Os ydych bod y 2 ucha i gael yr rowndiau terfynol adra, gret, ond mae gyd amdan 4 ucha a bod ti'n codi'r gêm ac yn ar dy ora yn yr wythnos ola, achos dyddau'n byd i fod yn picio rhy gynnar ac mae Cas Newydd a Caerdydd gyda trefn yn fan hyn. Fydden nhw'n gwybod yr wythnosau nesaf yma sy'n cyfri. Harry Holden ymlaen i'r cae ar gyfer Llanymddyfri. Cris 19, dyn ni'n gobeithio fydd Tîn Sparrow yn iawn. Anebygol iawn, dwi'n credu fydd yn dod yn ôl i'r maes oherwydd yr ergyd na'r pen. Felly, yn anffodus i Llanymddyfri, os dwi'n edrych amdan, fel ti'n sôn, yr eilyddion, di dal yn gynnar i'r gêm, 10 munud toc mwy na hynny di mynd. 2 blaen ysgellwr oddi ar y cae, felly mae yna shift gan yr heng ôl na'i wneud. Yndi, a dyna beth, fydd yn gêm agored heddiw yn edrych ar y cae fan hyn, yr ymotag, mae wedi colli Iwan Hughes yn gynnar hefyd, felly mae yna chydig bach o newidiadau anisgwyl i Llandovery ac mae yna 70 munud cyflym caled o flaen y 2 dîm wan. Ia, Pac Caerdydd yn dangos i danad hefyd. Yn ennill y frwydr yn yr heng flaen. Ennill y frwydr gorfforol yn y dacl. Meinad.
Mae yna bach o le o'r y jackal bron a sticio gan nhw. Harry Wild yna. Ni'n sôn bod 2-7 ydi ar y cae. Rhaid cofio bod Iwan Hughes hefyd wedi cael ei golli lle 3 newid cynnar gan Llanymddyfri. Sgwn i be fydd Euros Evans yn gwrneud o'r ail drefnu. Mae'n gic dda deallus 52-20. Gwych, jyst bydd angen fan'na setlo Tony mewn chwarae lot. Dwi'n hoffi'r awch sgyn Llandovery i chwarae. Mae wastad yn edrych i chwarae gyntaf cyn cicio. Ond y profiad Jack fan'na ag y sgil yna i just gael yr un bounce yna ag maen nhw mewn lle da fan hyn. A mae'r gwynt yn grin yn erbyn Llandovery hefyd, so i gael 50-22 yna fewn i'r gwynt yn dipyn o gamch o'r tega. I'ch sôn i'n meddwl bod y gwynt wedi tywelu rhywfaint, ond chi'n gweld o fanner yr dyfarnwr cynorthwyol bod o'n chwythu syth lawr y cae o tu cefna Caerdydd. Nifer y merched ar gyfer dydd y merched yn dod allan i'r eisteddle i wylio'r gêm. Ti fel fi, Llywach, dyn ni'n hofyd y het. Wel, dwi'n fel nes ti wneud y clip na am 1:00, nid just cyn kickoff, achos ni'n gweld nhw'n efo gwyn allan o'r poteli gynt, felly... O na, mae gret gweld y clwb dydy'n dod ar ardal ynghyd ar eisteddle yma mwy neu lai yn llawn hefyd. Ond Llanymddyfri allan ymrwymo'n gynnar yn dyst i'r ffaith nhw dan bwysau yn y pac. 3-4 sgrym wedi bod a Caerdydd yn mwynhau hynny. Lein o'r gic rhydd i Llanymddyfri bydd hi. Ac wrth ystyried y gwynt a roi hynny mewn cyd-destun, mae rhywun fel arfer rhoi rhyw swm o bwyntiad ydy i pa mor gry ydy'r gwynt wrth edrych at yr egwyl a newid ochra o fewn faint fydd Llanymddyfri allan gobeithio bod. Ie, ti dweud, maen nhw wedi methu 2 gyfle i reidd yn y 22 efo'r cic ag y chwarae fan'na. Ond mae o'n gryfach na ti ddisgwyl, felly fydd allan yn siwtio Llandovery fan mae i gadw'r bel yn dwylo chdi bach. Luca Del Rua, rwythwr, wedi dwy'n y bel a os ymwneud tebyg nath Caerdydd sgorio'r cais agoriadol. Allan i Dewi Cross. A cyflymder pyr. A rhyd olwyr Caerdydd, Ben Ffrai. Gynto'r dreigia. Blaenwyr eto, ni gompar i gario yng nghanol cae. Harper oedd hwnnw. Emmanuel. Hyd, reit ac a dewch i ni weld beth sy'n dod yma'n hyn. Steffan Emmanuel wedi i'w droi yn yr awyr. Gobeithio wir mae Justin bod y wyliadwrus ma nhw. Yn gall hwn fod yn gardyn. Mae yna ddadla, mae yna gecri. Swn i weld hwnna eto o'i weld yn hwyr ac yn ddiangen gyn McDonald o hwnna. Ac hefyd dros y 90. Ond sicr dros y 90 oedd. Felly, mi oedd yn hynny, dyn ni'n ystyried cardyn coch fan hyn y syth ydan. O'r golwg gyntaf fi o'n goch oedd syth. I got foul play. Yeah. Yeah, Max, is this what's the fact? I got lifted tackle by red 9, lands on his neck. Could be a red card against red 9. Yeah, agree. We'll wait for the players, okay? What colour are you saying? So red 9 lifts him, drops him on his neck, clearly. It's nothing else but a red card, okay? Red 9. You lifted the player and twisted and driven him by his neck into the ground, just red card. Red card? Red card. Lle cardyn coch i George McDonald. Yn troi. Steffan Emmanuel dros y 90. Ond felly dim dewis o gwbl gan y dyfarnwr Rhys Jones. A mae'r 15 munud cyntaf yma o ran anafiadau rwan y cardyn coch wedi droi'n hunllefus i Llanymddyfri. Na, felly mae yna goch. Felly oedden nhw
yna rhyw hanner dadl o fanna, ond nhw'n gwybod bod nhw'n neog y fanna o ran Llandovery. Ti'n methu wneud hyn. Ac oedd gynnaf amser i reoli ac yn gwllno. Dyna'n union, dyna'n ni'n trio cael allan o'r gêm. So na, coch bob dydd o fanna. Felly, na, fod tyd, hyn llefus, mae wedi bod chwarter awr. Mae nhw 5 ar reoli, ond yn bwysicach na hynna. Mae nhw wedi colli 4 chwaraewr yn yr chwarter awr cyntaf yma. Bob peth mae Llandovery'n neud ar hyn o bryd, maen nhw'n saethu yn ei troed chydig bach, a mae Caerdydd jyst yn teimlo fod nhw'n cael goruchafiaeth o ran y pac ag rheoli momentum y gêm yma. Ie, Gabe McDonald wedi cael tipyn o sylw ar ddechrau'r gêm fel yr un oedd y cymryd y ffagl gan Lee Rhys fel mewnwr. George McDonald i gwir yn hyn. Wild, Matty Young. Ac efo'r dyn ychwanegol na, mae rhywun yn rhagweld fydd Caerdydd yn edrych am y bylchan, trio gwisgo'r tîm i lawr yn amddiffynol hyd. Emmanuel, nôl i'r 2. Ydi parhau Bowen, pas hir allan i Matty Young. Hanner bwlch, torri nôl tu fewn, ond yn llithro yn rhydd. Llanymddyfri ar hyn o bryd yn cystadlu yn dda. Angen aros ar ei traed. Maen nhw wedi i'w dwy'n hi. Na, neu ydyn nhw wedi un ffordd ar llall. Rycio a gwrthrycio. Ffacl mawr yn Cefn. Bydd rhywun teimlo fydd Llanymddyfri'n digon hapus i arafu bob dim jyst i ail sefydlu a sefydlogi. Dyna eto lle Caerdydd ddim yn mynd i'n lle llawer yn fanna, mynd ar draws y cae, ddim yr punch na i fynd ymlaen. Chwarae lot off deg, mae'n mynd ar draws y cae, ond eto Llandovery'n targedu yr ardal y dacl, ac mae wedi bod wendid i Caerdydd, mae tîm yn gwybod hynna, mae tîm yn targedu hynna yn erbyn y tîm a Lenny yn erbyn Caerdydd. Yn sicr yn rhywbeth fydd Llandovery bod yn edrych ar yn craffu ar sydd nhw'n gallu ymosod ardal y dacl, ac maen nhw wedi cael i ail buddigoliaeth bach yn ardal y dacl. Lee Rhys yn dod ymlaen i'r cae. Maen nhw angen mewnwr ar ôl i George McDonald erbyn y coch ar yn Warren yn cael ei aberthu. A fydd o'n gollad yn ei hun yn brif sgoriwr y tîm ers y blynyddoedd, 3 chais i'w enw fo tymor hwn. Mae angen arweiniad, mae angen profiad. A Rhys yna, so gam sefyll yng nghanol cae gan Caerdydd na. Nid Rhys Jones, Rhys. Eto mae'n gallu gweld pa mor fywiog ydi o rownd yr ymylon na. Trio denu'r taclwr cyntaf mewn ato fo. Pan nhw'n dyn yn fyr, mae rhyw dempo ychwanegol eisoes yn cael ei ychwanegu. Dyfarnwr bron ar roi'r kick-off. Rodri Jones, mae'n drwad. Ia'r dadlwythiad anhygoel. Dewiniaeth. Tommy Lewis. Gadewch ni weld honna eto. Mae Craighead yn dadla. No, you run it down your line, that's fine. Stop it, please. Rodri Jones, dim ond gyda dadlwythiad arbennig o fanna. Yr catfap rownd y cefn y fanna yn arbennig, ond mae hwnna i gyd i dod tempo Lee Rhys. Just edrych ar fan hyn, twll yn dod drwad, a just Rodri fanna, Rodri Jones gyda'r codi'r bel tu ôl i gefn ag cefnogaeth. Dyna i Llandovery, a dyna ni'n hoffi amdan Llandovery, y rygbi agored yma. Maen nhw gyda'r Ie, ella bod yna'n bach yn bloc o fanna, ond just yr codi'n gwybod fydd yna rhywun yn rhedeg ysgwydd, doel ar yr ysgwydd ac y 2 yn erbyn un, ond Llandovery ar ei gorau. A mae hwnna wedi dod efo Lee Rhys yn rhoi y 6 ryc cyflym iawn iddyn nhw fanna, a wedyn maen nhw'n gallu wneud torri'r tackles yna wedyn. A'r gic yn gywir tro yma gan Meinad, ac o 15 munud i'w anghofio. Rhywsyd neu gilydd, mae 14-1 Llanymddyfri ar y blaen o 7 pwynt i 5, a diolch i'r sgôr yma. Y dadlwythiad hudolus gan Rodri Jones, Tommy Lewis efo'r sgôr. A fydd rhywun yn cwestiynu
Berian Watkins ar bloc. Lwcus bod dim tîm o fanna, dwi'n meddwl. Nath o'n wneud o'n setl iawn efo dwylo rownd i ganol o. Ond, os ydych gallu cael ei ffwrdd efo'i pan ddim. Oedd ei stretcho i gyd allan ar y ddechrau'r gêm a dyma methu symud fyddyn. Ond mi oedd yn twm, Llandovery wedi edrych yn dîm just yn syth o'r llinell ddoth Lee Rees ymlaen. Nhw wedi edrych yn dîm gwahanol gyda fo ymlaen, just yn syth o'r rhan profiad ac nabod Lee Rees yn dda. Mae wrth i'n tynnu strings eto fan hyn, ond Dole yn neud yn wych. Unell y metra ychwanegol na ar ôl ma Llanymddyfri ar garlam. Na'r rhedag ar y bel efo pwrpas a momentum. Meinad yn ffigio. Rees yna eto. Y bel. Cael ei ffeithio ar y llawr na. Medd y dyfarnwr. Hughes. Meinad. Mae Llanymddyfri wedi deffro efo'r cardyn goch na. Mae Malain nhw sy'n lawr 14 ar hyn o bryd. Caerdydd oddi ar y lein. Jones yn dadlwytho. Eto Rees yn bygwth y cyrion y mae o de yn trio denu'r taclwyr. A mae'r cyrff yn hedfan i fewn. Y fantais cael ei chwarae, Rees yn codi'r gic. Ond adran ddim yn garedig, lle nôl nhw at yr penderfyniad. Mae'n bach o spice yn ei erbyn hyn, does Llywarch? Yn sicr na, mae'r Llandovery traws newid fan hyn. Maen nhw wedi dod allan o'r traps ers Lee Rees. Mae wedi newid i meddylfryd nhw'n gyfan gwbl, jyst dod at speed i'r gêm na. Be fydd Llandovery yn siŵr i ddeud ydy, felly dyn nhw'n edrych am i fynd dros yr llinell ystlys gymaint, y gainline, ond mae i gyd amdan speed y bol, nhw'n amdan cyflymder y bel, a dyna'n sicr mae Lee Rees yn rhoi i'r tîm yma. A wedyn nhw'n dod hynna, wedyn mae'r chwaraewyr peryg yn dod, a mae'r tacos ag y cyrff yn hedfan fewn. Yna gic dda gan Meinad hefyd, di roed i dîm rhyw 10 metr i ffwrdd o'r llinell gais ar yr ochr. A gosa yma. Gwaith amddiffyn yn ei gan Caerdydd. Mae rhywun yn cwestiynu, ella, dwi'n gwybod megis rhyw 7 munud sy'n na ers y cardyn goch ydy. Di Caerdydd i troi'r switch i ffwrdd wrth feddwl bod pethau yn mynd i fynd yn haws. A Llanymddyfri wedi deffro. Di Caerdydd wedi fyny o'r ochra ydy Hyd. Yn nofio i fyny o'r ochr, Jamie Hughes ar ei ddau ganfed gêm. Yn edrych am sgôr, cofiwch. Y llinell melyn pell yna ydy'r llinell gais, ddim yr un wen agos yma. Y blaenwyr yn derbyn cyfrifoldeb wrth gwrs yn anoddach i fynd yn llydan efo un dyn yn bryn ar asgellwr. Aaron Warren oddi ar y cae bellach wedi cael ei aberthu am Lee Rees fel eilydd o fewnwr. Llanymddyfri ddigon bodlon wrth ennill y modfeddi 1 wrth 1. Adam Warren. Yn sy'n ddeud, Lewis oedd yna, y cic letraws, ddim llawer y le, Matty Young yn gorau delio fe hi. Nôl at y gic gosb. Gwybod bod hwnna yn dod gyn nhw ag mae'r Lee Rees mewn yr S4C equivalent i Dupont bach yn cicio fanna. Chwarae teg eto dod â y pwysau'n dod gyn y pac yma, a jyst gweld Caerdydd yn ildio rhy hawdd iddo fi yma. Fydd Llandovery'n sicr yn edrych i fynd nôl i fanna. Chwarae teg, Lee Rees yn... Dwi'n hoffi na go mewnwr yn tynnu'r bel yn ôl, sganio i weld y cics na'n hoffi mewnwr yn gallu cicio o'r sgarmesu. Mae bach yn driniaeth eto, mae'r ail dro. Dan Jemeen yn derbyn triniaeth, mae'r ail reng, eilydd ail reng isios ymlaen i Llanymddyfri. Dewis da gyn Llandovery fan hyn, oedd Caerdydd ildio lot rhy hawdd yma'n dod fewn yr ochr. Mae hwnna yn amlwg yn ffres yn feddwl y dyfarnwr. Os di rhywbeth yn digwydd fan hyn eto, dwi'n siŵr fyna allan Caerdydd melyn a cais fan hyn, wedyn fwy o sydyn momentum y gêm newid. Nathan Hyd yn gadael y cae, Aled Ward ymlaen. Dwi'n meddwl allan anaf ydy hwnna i Nathan Hyd. Ymysg amddiffynwyr gorau Caerdydd oddi ar y cae.
Atgoffa chi, Llanymddyfri 7, Caerdydd 5. Y mewnwr ar gychwyn y gêm, George MacDonald wedi derbyn cardyn coch i Llanymddyfri. Ac wrth gwrs, Iowan Hughes gyda fi gewn wrth gnesu fyny. Ac Jack Maynard yn cychwyn fel 10, os yw rhywun yn meddwl a Caerdydd sy'n methu dyn wrthyn nhw. Gorfod amddiffyn. Y llinell felyn, pellan wrth gwrs ydy'r llinell gais, ddim yr un wen. Rhys. Watkins. Caerdydd. Kickoff arall wedi ildio. O rhywun yn dechrau meddwl bod yna garddi melyn am ddilyn. Mae yna ffrio oddi ar y pel hefyd, bach ymlaen, ond mae e'n gais. Y sgôr wedi dod i Adam Warren. Am y tymera'n dechrau berwi drosodd mewn amball i le ar y cae. Ond Llanymddyfri, 14-1 Llanymddyfri. Wedi sgorio i ail, ac sy'n y Mentyn yn mantais ar y sgorfwrdd. Ie, gwych fan'na, o'n i'n disgwyl chydig bach fwy dod rownd y gornel gyn Llanymddyfri, ond eto y profiad, yr chwaraewyr profiadol gan Llanymddyfri, Lee Rhys, Rodri Jones, Maynard, ac Warren yn fan'na'n croesi. Mae'r chwaraewyr profiadol ma'n yn dod fwy fewn i'r gêm ac yn cael stamp ar y gêm. Ac yn union beth oedd Llanymddyfri isio, mae'r chwaraewyr profiadol yn camu fyny. Jack Maynard. Yr hael yn ei lygada fo, yn lletwyth. Y cic yn gywir, Llanymddyfri 14, Caerdydd 5. Llanymddyfri Llywarch, os i'n crybwyll efo'r profiad yna, yn camu fyny ar radeg pwysig, Adam Warren yn sgorio. Ond y cwestiwn i Gaerdydd, tîm ifanc addawol, pwy di'r arweinwyr yn fan hyn sy'n ei dynnu'r dîm at ei gilydd? Ie, mae'r chwaraewyr priodol yna, mae Harry Wild yn ifanc yn lais mawr yn y tîm. Mae'r cwpl o'r pac, Rhys yn y pac, Alan Rhys yn sicr yn camu fyny fan hyn rwan. Ond dyma'n union sy'n gret amdan y gyngreir ag y gwrthgyferbyniad na sgynti o ran y profiadol yn erbyn yr ifanc. Sut mae'r hogia ifanc yma sy'n eisiau camu fyny i lefel proffesiynol, sut maen nhw'n gallu delio a chwarae yn erbyn tîm profiadol yn Llanymddyfri. Cardi Melyn wedi bod i Gaerdydd hefyd. Rhif 6 Ben Fry wedi derbyn Melyn. I Caerdydd lawr 14-1. Yr un mae Caerdydd yn beryg. Dyma ni bach o wagle, wedi creu y bwlch yn llydan. Bowen, syth tu fewn, nôl i Osian Dawyn Lewis. Diolch angen cymor. Ail gais i'r canolwr. 6 am y tymor. Ac yn dangos rhywfaint o wagle yn y sianel i llydan y 15 yna. Maen nhw mor ddinistrol. Dyna to'n union, maen nhw wedi cael 2 gais eitha tebyg, troi y bel drosodd a symud y bel yn syth eto. Harry Wild yn fan'na gyda'r yn galw y bel yn gynnar, a dyma beth o'n eisiau gweld gyda'r olwyr ifanc yma. Symud y bel yn syth i'r peryg ag Osian Dawyn Lewis eto yn mynd â croesi fan'na. Dyna lle maen nhw mor beryg, a mae'n angen nhw gael mwy o hynna. Cais wedi amseru gyda Llanymddyfri'n dod nôl fewn i'r gêm, ond mae jyst dangos pan beryg gyda nhw. Mae beth dda i weld yr awydd a'r awch na, nid unig maen nhw'n holli yn llydan bod y cymorth tu fewn hefyd o 2-3 ar yr ysgwydd hefyd. Ie, mae'n wbeth sy'n cael ei to, da ni'n sôn lot amdan yr ail gyffyrddiad, cic-lag yn Harry Wild yn fan'na. Ond sôn lot am yr ail gyffyrddiad, so unwaith ar ôl ti'n gwneud y bas, be di'r job nesaf di mynd nôl a cefnogi, ac wrth mae Osian Dawyn Lewis yn gwneud yn wych o'r teg iddo fo, chwilio am yr ail gyffyrddiad. Felly, 2 gais yr un, Llanymddyfri 14, Caerdydd 12, 2 gais yr un. A 2 dîm lawr 14 hefyd. Coch i George MacDonald. A Ben Fry yn y call cosb am 10 munud. Ond yn union beth yn isio allan o'r gêm, fel neutral ti'n dod ag y profiadol yn erbyn yr ifanc. Fydd yn dda gweld o'n sut fydd Caerdydd yn rheoli. Mae'r gwynt tu ôl nhw. Di camgymeriadau yna fel ddim yn helpu o gwbl. Mae rhaid iddyn nhw fod yn gywir
chwarae gyda defnyddio'r gwynt cry yma, efallai ddim i cystadlu cics cystadluol a chwarae lawr yn hanner a cadw Llanymddyfri yn 30 metr allan o'i llinell gais I hunan. Reit ta, mae wedi bod yn hanner awr cyffroes, gwallgo. Lauren, be mae Nick dyfelo'r cyfan? Ydy wir un o'r ffordd o Llanymddyfri. Nick gyda fi nawr. Nick, mae popeth sy wedi gallu mynd o le. Mae'n tymlo fel ni wedi yn yr hanner cyntaf yma. Sut wyt ti'n meddwl mae dy dîm di ymdopi mor belled? Crazy first 20 minutes. Ond, ni ddim ymateb yn gwych I ni. Dath ni'n nôl, ni wedi ware. Sy'n mynd I eistedd nôl ar y pel na dim byd fel ad. Mae rhaid ni dod mas ar tel ymysod a na beth ni wedi gwneud a sgwri 2 cais dda. So, ni wedi cael cais arall nawr, so mae'n dal yn agos. So, gobeithio ni lle aros yn y ffait. Teimlad oedd rai chi dod â Lewis mlaen fel naw? Oes, ie. Mae'r mewnir yn pwysig iawn I ni I cael fe yn lle. So, mae'n siomedig I rhywun fel Aaron, ond na beth mae rhaid ni wneud yn y sefyllfa ni mewn. Nick, diolch yn fawr, ni nôl i'n tîm sylweddau. Rhys yn trin nôl y bat tu fewn. Mae'n mlaen yn ystod ganol Bill Bowen. Mae wedi darganfod y gic drwodd Bowen a ras ar ei ôl I. Adlamu, di mynd ymlaen anffodus, bron iawn wedi sticio. Eto'n enghraifft arall. Just llygadu o wagle sydd angen. Ar olwyr Caerdydd a maen nhw'n gallu ffrwydro o'r blocia. Mae'n edrych yn beryg iawn yn troi bel drosodd Caerdydd. Mae wedi sgorio 2 gais allan o troi bel drosodd ac sy'n hoffi lle wedi gweld y bel yn mynd chydig bach yn gynt yn fan'na lle'r gic roed I chydig bach yn gynt. Os di Tom Bowen yr asgell eisiau roed y bel yn gynnar iddo fo wedyn edrych am yr ail gyffyrddiad yna. Cic yn fan'na, o'n teimlo fatha Lloyd wedi gallu roed y bel, y bas allan rhyw 2 eiliad chydig bach yn gynt ac jyst gadael y boi yma fynd ac cefnogi os allu ddal fyny efo fo. A dyna sy'n wych i'r rhanbarth. Mae Tom Bowen wedi chwarae mewn 8 gêm yn y bencampwriaeth rygbi unedig, sgorio 5 cais sydd yn reisio da iawn. Ond mae gweld nhw yn camu I lawr i'r gyngrair mae I ddal I ddatblygu. Mae'n dod I ddordeb i'r gyngrair. Mae yna gyffro wrth weld y chwaraewyr mae'n chwarae. Yndi, mae'n wych. Dwi'n gredwr mawr. Mae rhaid i'r ogiau ifanc chwarae. Mae rhaid nhw chwarae. Yn amlwg, rheoli munudau nhw a dwi'n teimlo bod Caerdydd wedi gwneud yn dda droed wythnos ffwr I Tom Bowen fynd off I Minoca na lle fyna goedd ers dwytha. Gath o bach o wyliad o, gwyliag iawn. Ond un wythnos yn llychu nhw sydd no fewn a chwarae rygbi. Dyna be mae'n roci, mae rhaid nhw chwarae a dysgu ac eto ni I ogyn ifanc fel Tom Bowen chwarae yn erbyn tîm gyd i'n ddim profiad gwell ar y lefel yma na chwarae yn erbyn chwaraewyr fel dy Meinas, Lee Rees, Warren, Jones. Achos ni'n edrych ar be ydi olwyr Llandovery, Tom Lewis yn chwarae fo'r Scarys, Hallie Dole bod efo Caer Wrangon yn broffesiynol yn y gorffennol, ar y Warren efo'r Scarlet a Dreigia, Adam Warren hefyd yr un peth. Mwch chwaraewyr rhanbarthol Llanymddyfri yma. Ie, a dyna lle mae'r hogiau mynd i'n dysgu mewn gema fel un fyny ar banc yr Eglwys ac dyma pam mae'r S4C mor bwysig bod yr hogiau ifanc yn cael munudau yn y tîmau profiadol da fel Llanymddyfri. Yn ôl yr y cae, Llanymddyfri mewn meddiant. Croesi'r hanner Rhys. Dwi'n siŵr nid unig fydd o'n gollad ar y cae pan mae'n gadael ar ddiwedd y tymor I fynd at Hendy Gwyn. Fydd I gymeriad o a'i arweiniad oddi ar y cae. A fydd y banc Eglwys ddim yr un peth. Meinad sy'n ôl na, mae honna wedi'w giro, a mae hwnna'n gic arbennig. Meinad ddim wedi cadw hi'n fyw. Gic wych. 50-20. Na di, yndi. Yndi sy'n ei ddeud. Cic wych gyn Mati Young yma. Eto sgil da gyda fo. Oedd I ar ei droed, y cic banana fan hyn. Mae'n gollwng I ar ei droed, yn gwybod union sy'n mynd I gael y bones na I ddod â hi at yr ystys. Chwarae teg Mati Young yn chwaraewr, dwi wedi bod yn... Mae wedi creu argraff mawr chwarae teg. Dwi'n trio gweithio allan pam di hon ddim yn 50-20. Dwi'n siŵr. Achos pe allan yn ddyfru ydy hi. Mi oedd y dyfarnwr Rhys Jones yn cwestiynu'r penderfyniad gan y dyfarnwr cynorthwyol. Mati Young edrych yn gyfforddus iawn yn y cefnag, jyst yr sgil yma I allwn I ar ei droed i'r un nhw'n ôl fyna yn sgil arbennig chwarae teg.
O, diw dwy'n. Gwrth ymosod rwan. Bale anisgwyl, dwylo cyflym. Yn wallus, tro yma dan bwysa o Llandovery Lewis. Cross, yn y ddau. Godi hwnna ddi ar y tir. Matty Young, gweld bach o fwlch. Llanymddyfri'n gor'o chwarae Bale yn gyfri, mae Harry Dole yn rhoi ti oddi ar y tir. Mae'r chwaraewyr yn cecri efo'r dyfarnwr ar amball i achlysur yma. Mae'n emosiynau uchel, mae'n gêm 2-3 ac 2 dîm sy'n chwarae rygbi da. O'n i'n meddwl cyfle i rhaid i Caerdydd efo na, o'n i'n meddwl allas o Dewi Cross wedi jyst ymateb chydig bach yn gynt, dod chydig bach yn nes a bod y bas na chydig bach yn haws. Fysa wedi bod fewn yn gorna. Dwylo da gan Hyd yn ymestyn. Pob ewin i gael at y Bale. Ysgarmes yn cripio'r draws y cae ac ymlaen. Gweithio Lloyd y tynnu on allan sy'n cadw hwnna fewn. Manuel, Darwin Lewis yn syth o wael drwad 5 metr. Hwna gyfle i'r dde, Olwyr yn sgrichio'n amdani hi. Cross yn codi i fyny oddi ar bodiau draed yn ochr gamu. Fel sliwan trwy'r amddiffyn. Caerdydd drosodd am I trydydd. Chwarae arbennig fyna, trai gwych yn Dewi Cross fyna, dyna'r union chwaraewr tisio dod oddi ar I asgell gwaith caled fyna, wbeth mae Caerdydd yn fawr ar y swing na lle mae asgellwyr yn dod a chwaraewyr ochr dywyll yn dod oddi ar I asgell, dod fewn i dderbyn y Bale yn y safle cyntaf fyna, 2 step arbennig o dda chwarae teg iddo fo. Adeiladu da fyna gyn Osian Darwin Lewis eto, ond jyst yn gwaith traed fyna i fynd 2 waith oddi ar ei chwith fyna. Unwaith o ti gweld Dewi Cross yn cael y Bale ar y droed flaen yn anochel bod yn mynd I groesi. 6 sgôr yr asgellwr am y tymor. Gynt o'r gweilch wrth gwrs. Am yr ail dron o'r ornes, Caerdydd ar y blaen. Harry Wild yn gywir. Unwaith eto, lle Llanymddyfri 14, Caerdydd 19. Ben Ffrai nôl ar y cae, felly Caerdydd nôl I fyny i'w 15. Ac eich atgoffa chi, George MacDonald wedi derbyn cardyn coch. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta am dacl Weiwffon ar Steffan Emanuel. Ti'n meddwl bod Caerdydd, peth ola maen nhw'n sy'n wedi caniatáu Llanymddyfri, mae kickoff wedi bod yn broblem, maen nhw'n cymeryd hwnna'n dda, ond yn sicr nhw isio mynd ar gefn y momentum yma, a sgorio eto gan ddefnyddio'r gwynt mae cyn hanner amser. Mynd y llydan idych chi, fe mantais o'r dyn ychwanegol. Young, eto mor anodd i'w daclo, i'w dynnu'r tir. Llanymddyfri'n cystadlu, mwyn credu bod nhw wedi dwy'n neu angen gollwn bod y dyn ar y tir. Wild, di ynysu. Cymorth yn cyrraedd. Craig Hyd. Sgyriodd o ddau gais. Unigol ar dderchog yn mynd Pwler. Wythnos yn ôl, dyn ni'n gweld yn mynd o'r hanner ffordd. Rwan mae yna gyfle, mae'r amddiffyn wedi'w ymestyn. Oedd angen gollwn. Oedd yn orawyddus, Tom Bowen. Chwarae da gyn Caerdydd eto, wrth maen nhw'n berig, nath nhw torri Porpwl 2 waith wrth dwytho oddi ar y kick-off o'r ail ddechrau. A ni jyst gweld nhw eto yn chwarae, maen nhw'n edrych mor berig. Unwaith maen nhw'n cael fewn i'w rhythm a chwarae oddi ar yr ystlys, chwarae oddi ar y Wild ac yna tynnu nôl gyda Steff Manuel yn dod rownd y gornel yna. Maen nhw'n edrych mor berig, fydden nhw eisiau gweld mwy o'i ail hanner yma rwan gyda'r cefnwyr. Unwaith maen nhw'n mynd i'r ystlys, maen nhw'n pwyslais mawr bod nhw'n gweithio nôl rownd ac y swing na I fod yn ail opsiwn. Mae'n bwysig y sgôr nesaf yma, mae rhywun yn teimlo I Lanymddyfri. A mae'n angen manteisio efo'r 2-3 munud y weddill hefo'r Bale ar gyrion 2-20 Caerdydd. Berian Watkins yn rhannu'r negas hefo'r bachwr Cameron Lewis. I'r canol yn mynd, ond ti ddim yn syth cywirdeb. Oedd angen ar cywirdeb sydd ar goll.
We had contest. 11 blue. 11 blue. Devin, sub. Niros Evans. Sgwn i Sub, yeah. be fydd yn mynd trwy ben o. Ella lled, bodlon Okay, time's up, boys. efo'r sgorfwrdd ystyried y cychwyn hyn llefus i'r tîm. Mae newid i Caerdydd, Joe Goodchild, ymlaen ar gyfer Dewi Cross. Mae rhywun yn meddwl bod o wedi cael codwm, Dewi Cross. Joe Goodchild, os i'n cofyn iawn. Dwy dair tymor nôl yn sgorio yn y rownd derfynol o cwpan cenedlaethol yn do. Cynt o'r dreigia, felly digon o brofiad y gallu oddi ar y fainc i Gaerdydd. Mae'n mynd yn llydan, Dawyn Lewis, Goodchild efo'r cyffyrddiad cynta. Y gic not i fewn ar gyfer Osian Dawyn Lewis. Mae'n hat-trick ar gael i'r canolwr. Harry Dole sydd yn y draws i gymoni dan bwysa. Mwy a sydyn o'r taliad cam na o'r lein. Mae Llanymddyfri nôl o fewn 2:20 i hunain. Dyn ni yn mwy neu lai funud ola o'r hanner, Lee Rees. Mwysiodd ar y cae yn trio rheoli'r gêm yn y cyfnod ola. There's 40 seconds left by me, okay? 40 eiliad yn ôl oriawr y dyfarnwr. We can play on, we can play on. Mae yna foes Caerdydd yn ôl i lawr ar y tir yn defyn triniaeth o gwmpas y llinell hanner. Mae Steff Emmanuel dio sy'n cael triniaeth. Let's go, Cardiff. We can play. Mae'n ôl ar ei draed. Na Tommy Young, Matty Young oedd o. Ben Fry, mae'n bwerus y blaen ysgellwr. Hepgor y dyn, Young. Wedi'w daclo gan Warren. Wild. Aled Ward, newid cyfeiriad. Yn dod â Tom Bowen i fewn. Mae yna fylcha bach yn ymddangos. Bowen yn trio manteisio. Fry eto'n llyncu 2-3 am ddiffynwr. Emmanuel, bron a holli. Amddiffyn Llandovery'n gorau gweithio yn galad. Bowen yn camu heibio Warren. Ar y bach mae Caerdydd yn cyrraedd y mylon y 2:20. Y ffigiau gan Wild, Aled Ward oedd ar ei ysgwydd chwith. I'r dde. Maen nhw'n ennill tir metr wrth fetr hyd. 3 chais i Gaerdydd wrth gwrs. Pwynt bonws ydy'r wobr am sgôr arall. A fydd Llanymddyfri yn falch o'i ymdrechion yn amddiffynol. Kickoff. A dyma fydd y chwiban ola am yr hanner. Jack Maynard wedi cael digon, oedd honna allan ar ei phen, a dyna ni'r hanner. Mae wedi bod yn hanner llawn digwyddiadau. Cardyn coch, y prif bwnc trafod y bosib. George MacDonald yn gadael y cae. Welodd Ben Fry, Cardyn melyn, ond 5 cais i gyd. 2 Llanymddyfri, 3 i Gaerdydd. Y frwydr tuag at brig y tabl, ail yn erbyn trydydd ar ddechrau'r dydd. A'r sgôr ar yr egwyl, Llanymddyfri 14, Caerdydd 19, y dadansoddi i ddod. Wel, geithon ni bach o bob dim yn yr hanner cynta na cardiau ceisiau, anafiadau hefyd yn anffodus i Llanymddyfri. Oedd mwy neu lai wedi gorfod gwagio'u fainc nhw yn y cwarter cynta, ond ni wedi gweld ymateb. Be yw'r asesiad di? Hanner gwych y rygbi, ffantastig, a dyna be o'n i'n gobeithio amdano, ond ti'n gallu gweld profiad Llanymddyfri'n dod fewn fyna, oedd nhw'n ymateb y wych. Lee Rees newid y gêm, a just be oedd angen, Lee Rees oedd i ar y fainc na, ond
Mae'r pendlum wedi swingio 2-3 gwaith yma ac Llandovery'n dod nôl a wedi Caerdydd yn gorffen yn gry iawn yn diwedd yr hanner cyntaf. Nes i sôn am Lee Rees, mae pennau profiadol yn dos yng Ngarfan Llanymddyfri sy'n neud y penderfyniadau cywir gweithau trafferthion. Roger Jones, Adam Warren, jyst neud y pethau sylfaenol yn iawn, chwarae'n llefydd iawn ar y cae. Just mateb I beth oedd y Llywelyn yn dweud fyna, just Lee Rees yn dod off y Fanc, just y momentum yn newid syth ar y trod flan, Osh gyda cwpl o caris fawr, a wedyn mae'n dod mewn y gêm. Right, newn ni fynd nôl de'r dechrau, mae'n gymaint gyda ni drafod yn y 20 munud na, a cais cynta Caerdydd a Llandovery Lewis yn dangos ei gyflymder a'i bygythiad, really, pan maen nhw'n yn Llydan. Chwarae gwych, wrth mae Caerdydd yn fawr ar y transition yma. Y siap, da ni'n gweld yn wythnosol gan Caerdydd, y tynnu nôl, ac unwaith jyst eisiau cael yr ogia yma ar y bel, Mati Young, sydd wedi cael hanner gwych, ac hoffi'r cyflymder gen Llandovery Lewis o fan hyn I osgoi'r dacl gen Tommy Lewis, ond cyflymder gwych, ond mae Caerdydd wedi edrych mor berig pan maen nhw'n tynnu'r bel yn ôl. 2, 3, 4 gwaith, maen nhw wedi bod yn edrych yn berig, dwi'n siŵr ail hanner, fe nhw eisiau lot mwy o hynna wan. Cais yna yn dod ar ôl 8 munud, a wedyn munudau yn ddiweddarach, Wilson I falle moment y gêm, y foment fawr, y carden coch yn dod I George MacDonald. Dwi'n meddwl bydde'n rhywun yn dadle gyda hwn, Josh? Na, just bach yn twp fi'n meddwl. Mae just wedi codi fe lan a just syth lawr ar y llawr a gwyddwg Steff, ond just dim lle fe yn y gêm, really. A nawr mae fe'n colli y gêm yn gyfan, sdim Caerdydd gen munud, sdim dyfarnwr teledu chwaith, felly mi roedd rhaid iddo fe fod yn rhywbeth amlwg I gyrru rhywun oedd ar y cae ac mi oedd. Dom angen y teledu fan'na. Oedd traed Steffan fan fel reit yn yr awyr, a jyst dweud fel, yr eiliad yn syth, ti'n bod yn union yn syth fan'na, ti'n gwybod, mae hwn yn mynd o'n goch syth bin. Does ym lle yn y gêm ac diolch byth bod Steffan Emmanuel yn iawn. Syth o flaen y ref. Dwi'n gwybod. Mae'n hanod colli 9 yn dyw o bob chwaraewr. Mae 9 yn safle mor allweddol I bopeth chi'n neud. Lee Rees wedyn yn dod mlaen. A mewn ffordd, chi wedi sôn amdano fe'n barod. Llanymddyfri, falle nath ei deffro nhw mewn ffordd. Tommy Lewis yn croesi. Do'n sicr, o'n i gallu gweld hwn dod, nath o just y profiad na, y passes cywir, a chwarae arbennig yr dadlwythod arbennig yn Rodri Jones, ond hwn wedi dod gen Lee Rees o gwmpas y cyrion y sgarmesi, a just arbennig. Just teimlo na hogia profiadol Llandovery camu fyny ar yr adeg yma a dod yn ôl fewn i'r gêm, ond I gyn dod o Lee Rees. Just gwaith Jamie off y bel fyd, just cael bach y bwmp arno Dewi Cross I creu y gwaglen na I Roger mynd trwyddo. Cais gwych, dadlwythiad gwych, a wedyn Llanymddyfri yn adeiladu ar y sgôr na. Nawr Aaron Warren wedi cael ei anfon oddi ar y cae, ond I frawd Adam yn gwneud y mwyaf o hwn. Yn dod, Josh ni dy fewn fan hyn, ond eto, dwi'n hoffi gwaith Rodri Jones fan hyn, eto, denu'r dyn hwnna, ond nhw eitha reit gwaith eitha cam gen nhw, ond nhw edrych yn dim byd bod y cerdyn coch digwydd, dim problem, ond nhw'n nôl I beth da ni'n gwybod beth da ni'n neud, ac eto, chwaraewyr dylanwadol profiadol yn really tynnu nhw nôl fewn i'r gêm. Rodri wedi cael touches really dda iawn ar y bel ac just rhoid Warren drwy'r twll yma. Dylse fi wedi gweud Aaron yn gadael I wneud lle wrth gwrs I Lee Rees. Wedi gweud na, ni wedi gweld 2 garden, Karen Melyn fed I Caerdydd, ond wnaethon nhw taro nôl, a maen nhw ar y degau yn gwneud yn edrych yn hawdd yn dyn nhw. Oedd hwn yn bach yn carbon copy o'r cais gynta Llandovery Lewis, cael cic a wedyn just edrych I symud y bil na i'r asgell ochr arall y cae a wedyn mae'n just yn cerdded yn mewn amddiffyn Llanymddyfri o bach yn byr a wedyn mae Caerdydd yn cymryd ochr a cael chance arall. Maen nhw wedi edrych yn berig iawn yn siŵr fydd yn y gysion Caerdydd o fan'na. Mae rhaid ni gael mwy o hyn, mae rhaid ni gael mynd yn llydan oddi ar yr ystrys na. O lle mae Llandovery wedi edrych chydig bach yn wan efo'r dyn ychwanegol na. Fydd Caerdydd yn sicr yn trio mynd yn agored, wide lle yn dweud, lle fydd yr asgellwr Warren ddim yna. Y cais ola cais ola'r hanner cyntaf, dwi'n siŵr fydd mwy I ddod yn y 20 munud nesaf. Dewi Cross, un sy'n gallu gorffen yn dda iawn, un o brif sgorwyr gyngra'r
Josh yn hanesyddol. Just o'n i siarad lan yn y studio prynu a Dan Fish yn dweud, just y combinations a 10, 12, 13. Mae Steph yn mynd trwy gyda Ostaw yn Lewis. Mae Harry Wild ar y ochr mynd ar y trod flan, a wedyn just pas arall i Dewi Cross ar ôl y breakdown, a wedyn gofyn mynd syth trwyddo ysgol i cais na. Right 5 pwynt sydd ynddi ar yr egwyl, a lot mwy ddod yn Super Rygbi Cymru i chi dros y dyddiau nesaf. Nos Fawrth am 10 o gloch, mi fydd 1 pwyntiau o bob gêm heddi. Mae 4 gêm arall wedi digwydd pnawn yma. Mi fyddwn ni ar barc yr arfer yn gwylio Caerdydd eto nos Iau nesaf. Nhw sy'n croesawu Casnewydd i'r brifddinas. A mae 2 gêm i chi yng nghwpan Her Ewrop penwythnos nesaf. Caerdydd yn erbyn Benetton, Ulster yn erbyn y Gweilch, a mae'n rhaid i'r ddau dîm ennill mwyn mynd trwyddo i'r cwarteri yn Ewrop. Right, a mi fydd sgorio hefyd yn dychwelyd wythnos nesaf. 2 gêm i chi nos Fawrth. Denmark Dani'n ar hugen yn erbyn Cymru. Y gêm na am chwarteri 5, a wedyn Cymru yn chwarae Gogledd Iwerddon. Nos Fawrth am 20 munud wedi 7. Y gêm sneb eisiau chwarae. Gêm gyfeillgar rhwng y 2 wlad. Llwyth o rygbi ddod i chi dros y mis nesaf. O ganol Ebrill, mae 6 gwlad y menywod gyda ni ar S4C. Mi fyddwn ni gyda chi yn dilyn Gemau Cymru gyda rhaglen 1 pwyntiau bob nos wedi'r gêm. Wrth gwrs, Cymru yn edrych am welliant yn eu 6 gwlad nhw o'r 2 flynedd flaenorol, lle maen nhw wedi gorffen ar waelod y pentwr. A mae tîm hyfforddi newydd 9 chwaraewr heb gap yn y garfan, a mae'r cyfan yn cychwyn yn Stadiwm y Principality yn erbyn yr Alban, yn dod i ben yng nghanol mis Mai wrth i'r Eidal ymweld â Chymru. Wrth gwrs, Fanc, Lloegr ac Iwerddon hefyd yn wrthwynebwyr i Gymru. Ond mae llwyth o rygbi wedi bod yn dosa ym myd yr ysgolion Llawarch dros yr wythnosau diwetha. Ni'n mynd i ddechrau gyda rygbi Parc Roslyn Park 7. Mae'n gystadleuaeth byd enwog, a mae fel bod wedi mynd o nerth i nerth bob blwyddyn. Mae'n anhygoel. Mae'r tournament rygbi wyn y byd, 8,000 o chwaraewyr bechgyn y merched y chwarae. Mae'n gwbl anhygoel, a mae'r safon yn eithriadol uchel. Oedd o'n bleser bod yna wythnos yma, a jyst gweld y safon eithriadol uchel. A mae yna lot o dalent yn Lloegr yn anffodus yn dod drwedd, ond da iawn gweld y criw ifanc 14. Athyn ni'r chwarteri ag ysgol y pant yn ennill, so ni'n sôn dan talent, neu falle diffyg talent sydd wedi bod yng Nghymru, dim dyna'r achos y pant chwarae yn mynd ar gwpan yn Lloegr. Ffantastig. Ti'n sôn am y talent yn Lloegr. Wnaethoch chi lwyddo i giro ysgol Northampton, tîm dan 40 Glan Taf. Oedd yr erthigol yn y Times, oedd un erthigol briliant, jyst yn sôn am y fath o rygbi o'ch chi'n chwarae fyd. A'r llwyddiant i'r ysgol, o'n nhw'n amlwg yn un o'r ffefrynnau clir? Oedd, mae dîm special gen i, maen nhw'n chwarae da. Y steil ni chwarae yn amlwg yn treiddio sut y gêm agored, sgil uchel, ond y ffordd nath ni'n neud o, curo lot o ysgolion prif ar Lloegr ar yn ffordd, a wedyn curo ysgol fawr Northampton yn y ffeinal, eithriadol o falch ohono fa. Mae'n dweud, dim jest, o'n i'n gobeithio sa'n ni'n mynd ymlaen i ennill gwpan yn Parc Roslyn, ond bod y gwpan am mynd i dîm arall y Gymru y pant yn arbennig o ran dyfodol Cymru. Mae yna flwyddyn eithriadol o gry yng Nghymru'n dod drwedd yn fanna. Ie, ffantastig, llongyfarchiadau mawr. A ti'n sôn am y chwaraewyr sy'n dod trwyddo, mae un o'n nhw fi'n clywed nawr ar fi'n dechrau'r ail hanner, Tom Howe yn gwneud ei ffordd i'r cae. Bachwr o fri, oedd e'n ei chanol i, yng nghanol pob dim yng 6 gwlad a 20 Cymru. Mae dal yn ysgol yn dyw, 19 oed. Dal yn ysgol ni efo'r Chris y Tei. Mae'n cael profiadau gwych drwy rygbi ar hyn o bryd. Just trwy cadw i draed ar ddiar.
o ran y gwaith. Mae Tom yn sôn amdan lot ar ei blat ar hyn o bryd, Cymru dan 20, Caerdydd yn fan hyn. Cwpan y byd o'i flaen o yn yr has, yn profiadau arbennig. Ta i jyst cael y lefel A yma allan, cael un dan i felt o cyn fod camu ymlaen efo gyrfa. Mae risg gwirioneddo falle bod nhw'n chwarae gormod, achos mae'r boes mae moyn fod mas ar y cae. Sut chi'n rheoli hwnna? Ti mewn trafodaethau gyda'r hyfforddwyr yma, Josh? Ie, byddwn ni, achos dydd y syth mas o chwarae 5 gêm ar y tro yn y 6 gwlad, a wedyn syth i chwarae Caerdydd wythnos diwetha. Mae'n dod off y fainc wythnos hyn. Ti eisiau nhw chwarae, ond ti ddim eisiau nhw chwarae gormod. Ti'n edrych o flaen o beth sy'n bwysig i chwaraewyr yma a cwpan y byd sy'n dod yn diwedd y tymor. Mae Tom, y gwaith mae'n gwneud dros y blwyddyn 19 mis diwetha i datblygu gemau wedi bod yn gwych, a ni'n gweld na'n dod trwyddo nawr. Bydd e ddim yn hir cyn bod e'n chwarae i Caerdydd neu i Cymru, siwr fod. Ie, mae'n dal yn dyrithol, right. 5 pwynt sydd yn ddi yma ar yr egol, felly dyma sut mae pethau'n sefyll ar y tabl ar hyn o bryd. Caerdydd felly yn yr ail safle'n cael bwlch ar Llanebwy. Llanymddyfri yn y pedwerydd, cofiwch mai y 4 ucha sy'n chwarae adre yn y cwarteri. Sut chi'n gweld i'n mynd, boes? Chi'n gweld y 4 ucha yna newid o gwbl? Llai'n gweld y 4 ucha newid. Dwi'n meddwl bod Caerdydd y Casnewydd yn dod fewn maen nhw'n chwarae rygbi da ar amser cywir o'r flwyddyn. Swn i'n fel, o ran negesuon dechrau'r flwyddyn wedi cael un yn y 4 ucha a wneud siŵr bod ni'n hitio ffom yma ac yn sicr dwi'n meddwl bod Caerdydd y Casnewydd yn yna. Fi, Abertawe, watch o mas, maen nhw'n chwarae'n dda ar y foment, just colli mas heddi, ond gall nhw creepo mewn i top 4 nafed. Ie, right, mae'r chwaraewyr yn ôl ar y cae, amser i ni fynd nôl at y tîm Eglwys. Owain Gwynedd a Llew Archab Myrddin sydd gyda chi yn y Cymraeg. English Language Commentary with Josh Turnbull and Phil Steele. Diolch Lauren. Yr ail hanner. Ar fi'n cychwyn, Jack Maynard. Mae'n codi'r ben yn uchel i'r awyr. Ben Fry oedd ei tannu yn cael ei waldio yn y dacl yn syth. Roedd hi'n hanner cynta, tanllid a chyffroes. A Tom Howe, yr eilydd y fachwr ar y cae i gyffyrddiau'r cynta. A mae fel tractor syth i mewn i galon am ddiffyn Llanymddyfri. Ni drafod fwy am addewid a potensial Tom Howe. Ond wedi gweld potensial olwyr Caerdydd yn barod. Llygadyn o fwlch am nhw'n manteisio. Tom Howe eto yn bwerus. Rydyn nhw'n eisiau rhoi gormod o bwysau ar ysgwyddau ifanc, ond mae Tom Howe cystog unrhyw chwaraewyr am ei oed a welwch chi yn unrhyw le. Matty Young. Mae rhywun yn meddwl mae'r cefnwyr sydd yn cael ei ddatblygu gan Gaerdydd dros y tymor dwytha, Cam Wynit yn un. A Matty Young un arall yn yr un. Mould yn dod trwy'r system. Hyd bron a dadlwytho, yn dadlwytho. Good child. Naw, eto, diolch yn ildio modfan ydi. Ben Fry rongl yn gweld y bwlch. Tempo yn cael ei godi at goffa chi. Llanymddyfri lawr i 14-1. Matty Young yn colli i gyd bwysedd i droed yn mynd dros yr ystlys. Ac yn amserol iawn, mae Llywarch Admyrddin nôl yn y blwch sylwebu ag dy ddisgwyl di Tom Howe yn gwneud argraff o'r cychwyn. Ie, fel typical Tom, really, Tom dweud, mae wedi cael dechrau da mewn 2 funud fan'na. Syth fewn i'r chwarae ac yn ffrwydro i ffordd fewn i'r gêm yma. Dyna math o chwaraewr ydi o Tom. Mae'n gry, mae'n dynamic, mae ar y bel lot gymaint o phosib. Ond edrych ymlaen i weld o'n gêm yma. Siwr o fod y gêm gleta ar y lefel yma mi wedi chwarae. So sut mae'n gallu rheoli gêm ac sut mae'n gallu dylanwadu ar y gêm yma. Caerdydd. Tom Bowen, roi i droed ar Ysbardyn yn holli'r amddiffyn. 2-1, mynd i hun ella y bel. Ddim mewn 2 law gan yr asgellwr, ond Caerdydd yn edrych am y pwynt bonws na. Ond wrth gwrs eisiau gorffan yn yr ail safle yn sicrhau
Nid yn unig gêm gartra yn y chwarteri. Ond os dwi'n ennill hwnna, mi fysa'n gêm gartra yn y rownd gynderfynol hefyd. Wild. Yn tynnu Lee Rees i un ochr a dadlwythiau ar y sgôr. Tom Bowen. Ella ddim y cais bydd yn dal llygad yn ei CVO, ond mae'n un sy'n bwynt bonws gwerthfawr i Gaerdydd. Chwarae da gyn Caerdydd, maen nhw wedi dechrau'r ail hanner yma'n arbennig chwarae teg. Mae'n argoli'n dda iawn i Gaerdydd, yr tîm cyntaf, bod yr chwaraewyr ifanc yma yn tanio ac yn dangos y ffordd ymlaen. Harry Wild gyda bylchiad o fan'na, ond eto mynd i dod gyn bylchiad cynt yma, gyn Tom Bowen. Dyma ti'n gweld, mae'r bechgyn ifanc yn camu, rili camu fyny fyny. Dwi bod wedi creu argraff arbennig chwarae teg yn nhw'n erbyn tîm da, cryf, ond jyst yr ffigiad ac y cryfder gyn Harry Wild sydd wedi cael gêm dda hyd yma. Ac eto, asgellwr Tom Bowen dod o ddiari asgell yn chwy amdano am y gwaith na ac ar ysgwydd yma. Eto'n enghraifft, mi'n sôn ag yn harach am y gwaith cynorthwyol maen nhw'n wneud. Mae'r awydd yr anger yna i fod ar yr ysgwydd. Ti'n trio hyfforddi rei pethau, ond mae hynny'n rhywbeth ti'n annog yn gyson i siŵr. Yndi, 100%, a mae'n rhywbeth mae Caerdydd yn gwneud lot. Mae'n rhan fawr o'i gêm nhw, os newch chi sylwi ar lle mae'r asgellwr yn gweld good child yn mynd rownd fan hyn rwan. Maen nhw'n gwneud lot o hyn, lle maen nhw'n disgwyl i'r chwaraewyr. Mae good child ar y bel am fan hyn eto, roed yr dyn ychwanegol na i roed y cyfleoedd fel hyn, a dyna'n union maen nhw'n marfer. Matty Young yn llyncu'r tir, dal i fynd. Llanymddyfri'n disgyn oddi ar amball i dacl rwan, mi'n gynnar yn yr ail hanner ac mae Caerdydd yn allan yn y 5 munud agoriadol. Gallu fod yn hanner hir i'r porthmin. Mae Llanymddyfri wedi dwyn y bel. Jamie Hughes, y gell Litsaws. Dau ganfed ymddangosiad i'r porthmin gyda'r hawl i fentro heddiw yma. Cyntaf wedi'n hynna, dwi'n meddwl, a trola. Sgwni os fydd Euros Evans yn tynnu fod i'r gair rwan i'w gosbi. Tommy Lewis oedd i tannu chymryd tŷ, dacl yn yr awyr. Tom Bowen. Ydi Hiryn. Di mwy na kick-off, dwi'n meddwl. Tom Lewis wedi teimlo honna. Berian Watkins yn styrio chydig bach hefyd. Tom Bowen yn mynd amdano y bel fyna. Ffodus o ran sut oedd Tommy Lewis wedi mynd fyny'n dda chwarae teg iddo fo dan y bel. Ond o ran oedd Tom Bowen yn mynd amdano y bel fyna. Mae'n mynd i fod yn gardyn melyn. Nes mynd i gweld honna eto. Tom Bowen, sgoriwr y pedwerydd cais yn gadael y cae. Felly, Caerdydd am yr ail dro lawr i 14. Mae'r gic yma i gwestadlu. Bowen oedd i tannu. Iddo fi, di honna ddim yn gerddi melyn. Iddo fi, mae Tom Lewis yn dda yn yr awyr, ond os ni wedi sylwi ar, llygyd Bowen, o'r eiliad mae'n gadael troed Harry Wild, di llygyd Tom Bowen ddim yn tynnu oddi ar y bel, ac yn amlwg ti'n gyrraedd ddwylo allan i fynd amdano y bel. Ie, mae'n colli ras, mae'n anodd ydy. Mae Bowen wedi colli ras i'r bel, lle mae'n ail yn yr awyr. Ond y peth ydy, ti methu newid y gyfeiriad unwaith ti yn yr awyr na gwt. Mae'n un anodd. Na, iddo fi, mae hwnna'n hall. A ti'n rhaid ti edrych ar ôl o chwaraewyr sy'n mynd yn yr awyr, achos o chwarae cefnwr, ti'n mynd gwaith, a pan ti'n mynd fyny, ti'n gwybod bod ti'n mynd i gael y clatra. Ond iddo fi, mae yn sicr oedd Tom Bowen yn dan y bel, ac yn anffodus, melyn. Lee Rees. I'r canol maen nhw'n mynd, Caerdydd neu dilyddion. Wedi tharo ymlaen gan Gaerdydd, felly chwarae'r rhyd. Os gallwn ni'n alw fo'n hynna. Ie, yn ôl am y scrum, os gwelwch chi dda, syr. Ond efo'r sgôr Llanymddyfri 14, Caerdydd 26. Porthyn maen nhw wedi derbyn y coch a Caerdydd. Am 10 munud nesaf lawr 14. Ni sôn cyn yr egwyl ond y sgôr nesaf yn bwysig. Hyd yn oed bwysicach lla hanfodol bellach bod Llanymddyfri'n sgorio nesaf. Yndi, mae Caerdydd, a dyma lle mae'r enw yn ddysgu'r rheoli, lle ti'n meddwl bod Caerdydd wedi bod yn edrych yn dda iawn, ond maen nhw jyst yn
cadw gobaith na sy'n rhywbeth mawr i'r tîm Llandovery. Ti ddim eisiau rhoi gobaith i tîm fel Llandovery. Mae jyst y gobaith na drwy Caerdydd Melyn fan'na, rhoi nhw nôl fewn yn yr hanner yma, lle mae rhaid i Caerdydd, os o'n i'n rheoli gyda'r tîm mas, ni'n lladd gobaith ein nhw, ni'n chwarae territory, ni'n gwasgu nhw, a wrth mae'n elfen, mae'n rhaid i chwaraewyr ifanc, mae sgyn Caerdydd i ddysgu lle. Sgrym dda. Gan Llanymddyfri, nhw'n mynd i'r ochr dde, Rhys. Ar ei dôl, Catw un fyw. Edrych am gymorth yn torri fewn. Caerdydd yn ildio kick-off arall. Rhys yn pasio heb edrych. Eto un lla agwedd. Mae Caerdydd wedi bod yn wallus ydyw disgyblaeth yn rhoi cicio cosb i ffwrdd. Ioan Emmanuel ar y maes yn fanna, sgorio ddo dda yn mynd. Pontypŵr o dod ymlaen i'r maes. Meinad gynt o Gaerdydd. Rhoi hwnna yn y gornel. Esgoffa chi, yn newid hwyr i'r tîm. Ioan Hughes oedd i fod yn cychwyn yn y rhif 10. Ond Hughes di anafu gefn wrth gnesu fyny, felly Meinad yn camu ymlaen yn hwyr. Lewis i'r blaen, Caerdydd yn cystadlu yn ei niwsad sy'n wedi mynd yn ôl. Neu ymlaen. Eto, efallai mae Caerdydd yn cystadlu sy'n ei niwsans ei hunan, ond tydi y safle gosod y lein ddim di bod yn esmwyth gan Llanymddyfri. Na, to'n dweud, opsiwn da gan Caerdydd mi fyny yn yr awyr o fanna. Ddim yn siŵr os ath hi mlaen, neu ath hi mlaen oddi ar Caerdydd, nid ymlaen oddi ar Llandovery, efallai, so chdi bach yn hall o fanna. Ond cyfle Caerdydd clirio'r leins o'n hynny, mae angen nhw setlo. Maen nhw yn ddifur, nhw'n mynd amdan eilyddion yn gynnar, wedi dod ar heng mlaen yn gynnar, Tom Hawn dod ymlaen hanner amser, ag y ddau brop yn dod ymlaen cyn y 50 munud, felly maen nhw'n gwagio'r fainc yn gynnar, gobeithio fydd yr egni na felly yn dod â nhw. O, kick-off. Yn ein llyfrwydr ar yr ochr bellad yma Will Davies King. Oedd yn ein kick-off Ioan Emmanuel hefyd yn ei chanol hi. Mae yna ddyfnder mae'n rhaid deud yng ngharfan Caerdydd. Am yr hoci ifanc, maen nhw'n cael mynd. Harry Wild i ddod drwy'r ysgol gartholwg yna ddoth o draw athyn ni i Glantafag. Jyst teimlo bod yna iddfedrwydd i Harry. Dwi'n gweld o hyn yma, mae yna iddfedrwydd am i'w chwarae fel. Mae'n arwain yn sicr fo sy'n yn arwain y gad o ran penderfyniadau be nhw'n gwneud ac yn y blaen. Mae jyst fwy amser, mae'n braf gweld chwaraewr yn iddfedu ac yn datblygu ar y lefel yma. Be wedi ennill gan Gaerdydd yn y lein. Ethan Lloyd. Cadw'r bel i fewn yn gorfodi'r blaenwyr i wneud bach fwy o waith. Manuel, wild round y cefn, yn trio dadlwytho. Doedd e'n angen o bosib taflu hwnna tu ôl i'w gefn o. Ond mae'n dangos hefyd ydy'r cyfuniad 10-12 chwaraewyr sy'n amryddan o'r bel i dwylo. Mae cael i bod pwrpas 2 chwaraewr peldroediwr yn rhoi opsiynau. Ie, ni'n meddwl, toriad gwych yna. Ni just yn sôn amdano dwi'n meddwl bod o'n trio cael ei ffwrdd o fanna, dwi'n just llithro allan o'i afel o fanna. Ie, just rhwng 2 feddwl allai i drio roed i ffwrdd. Mae'n dweud amdan Harry, mae'n gymeriad tanllyd, sydd dwi'n hoffi'n ach, mae'n gystadleuol, mae'n chwaraewr hynod gystadleuol, dwi'n hoffi'n am mewn chwaraewr. Dwi'n just gweld o'n eitha cam, ond ni'n just gweld bach o spark o fanna. Di Caerdydd ddim eisiau gweld fo'n dechrau colli ben o fanna. Mae'n atgoffa fi lot, o ran chwaraewr cystadleuol, Dan Bigger-esque, lle mae popeth ar y lein gyda fo, mae'n brwydro yn bob un moment, a dwi'n caru gweld yna mewn chwaraewr. Ac mae'n rhaid fod yn siŵr am bod o'n gadael ei emosiwn fynd ar ei ben o fama fan. Harry Holden yn derbyn triniaeth. Holden di dod ymlaen yn yr hanner cyntaf am Tian Sparrow, ddibyniodd ergyd i'w ben, a Tian Sparrow yn y hanner cyntaf ymlaen ar gyfer Stuart Worrell, felly mae Llanymddyfri'n ysgafn ar y fainc, ac efo Sparrow Holden. Mae Holden ymlaen,
pwy fysa'r eilydd yn y rheng o neu'r ail reng na. Maen nhw'n gobeithio cadw'r cyrff yn iach. Mae'n esydu med eilyddion o rheng flaen yn yr rheng ôl a fydd Euros Evans yna ddim eisiau gweld hynny'n digwydd. Ond 12 pwynt ydy'r bwlch rhwng Llanymddyfri a Caerdydd. 11 munud i fewn i'r ail hanner. 4 munud yn weddill ar gardyn melyn Caerdydd. Lee Rhys, Maynard. Lewis i Harry Dole yn llithro heibio'r dacl gynta'n cael ei ddal yn y pen drawn. Ymlaen i aros yn fyw. Nôl i'r ochr dywyll na. Maynard. Dwylo da nôl tu fewn gan Berry a Watkins. Di'n mynd am yn ôl, ond i gic lawr y cae. Oddi ar y tir ac... Os yna bod yn ddiddorol i Gaerdydd, so yna aros ar dir y byw. Ie, ac dwi'n meddwl lle oedden nhw'n gofyn amdano bel i fynd drwy dwylo chdi bach yma yn amlwg symudiad hyfryd fan hyn gyn Llanymddyfri, just y cwirdeb yna, just oddi ar chdi bach yma, ond o'n i'n meddwl bod nhw syth drwad yma, ond tac o dda gyn Tom Hawn dod fewn yma. Digwyddo yn gelfydd oddi ar frig y lein. A mewn chwinciad maen nhw'n y sianel 15. Darwin Lewis, 2 gais iddo fo yn y hanner cynta. Joe Williams ymlaen bellach fel mewnwr. Hyd. Eto'n anodd i dynnu'r tir, mae'n mor gryf ydy'r ail reng Ioan Emmanuel wedi derbyn ergyd i'w glin. Mi o bod mewn poen yng nghanol cae. Darwin Lewis eto hefo'r bel. Llanymddyfri'n wneud yn dda am ddiffyn o Wild yn newid. Yr tacteca Wild i fewn i'r 2-20. Mae yna sgôr y bosib am ddod fan hyn. Joe Goodchild am y gornel. Yn gorffen mewn steil, un i'r camerau. A mae Caerdydd yn ymestyn ei mantais. 5 cais. Ac erbyn hyn, gall y gêm yma, gallwch chi ddeud yn ddiogel yn nwylo gwyr y brifddinas. Caerdydd yn edrych mor wych. Unwaith maen nhw'n tanio, unwaith maen nhw'n dod, mae'n fflach na, maen nhw'n gan y boes ifan. Carry Wild yn torri wych o'r teg iddo fo. Ac pas wych gan Joe Williams i ffeindio Joe Goodchild ar asgell a gorffeniad arbennig yma na. Wedi cael noci ysgwydd, ond yn gwybod union be yn neud, rhaid y be am o'n un llaw yn gynnar. Gwych. Gwych, arbennig. Ond maen nhw'n edrych mor dda. Caerdydd, pan mae yna fflach, maen nhw'n mynd drwy olwyr nhw'n enwedig. Maen nhw'n edrych mor berig, sydd yn argoli'n wych i Gaerdydd yma dyfodol gyda'r hogia ifanc yma yn camu fyny. Maen nhw'n wirioneddol wedi creu argraff arbennig yn yma gen chwaraewyr ifanc yma i gyd yn ei tro yn camu fyny. Wild. At greu y cais yn tynnu'r gic hyd wyneb. Maen nhw'n edrych mor gyfforddus ar y bel, am lot o amser ar y bel, gen nhw penderfyniadau da yn cael ei wneud, gallu fynd drwy'r ond gorffeniad arbennig yn Goodchild yn fan hyn. Arbennig dda gan Goodchild yn derbyn codwm wrth ddisgyn. Lle sgôr bellach Llanymddyfri 14, Caerdydd 31. Ond o ran Wild, y gic na dros y top, ella'n synhwyrol yn ymwybodol wrth gwrs bod Llanymddyfri lawr 14 yn methu asgellwr sy'n golygu sut ti'n meddwl bod yna fwy o wagle ymysg y trio na ni, y 2 ôl fysa. Un nôl yn y cefn. Mae rhywun derbyn i fod yn stryglo ar ran derbyn y ciciau. Ac yn Warren yn taflu bob mymryn o'i bwysio fewn i'r dacl. Llanymddyfri mewn meddiant. Tommy Lewis wedi gadael y cae cyn Abraham. Ymlaen Tom Howe yn pwsian o'r honna y gic drwad. Warren wedi chwarae dyn oddi ar y bel o bosib. Emmanuel. Mae'r gêm a wedi agor yn do. Mae yna gyrff blinedig ar y cae wedi dwyn yn amserol tu hwnt gan Llanymddyfri. Pritchard. Y prop pent yn yr eilydd.
Meinad, Llanymddyfri, drwy'n ni chwarae o ddymder. Fi Rhys ar yr asgell. Yn troi, yn troelli. Yn dal i fynd rhywsyn ei gilydd. Lewis. Rodri Jones, ys i ddeud. Llanymddyfri wedi arafu a di colli'r bêl. A mae yna wagle yn llydan eto. Wild i Goodchild. Emmanuel sydd tu allan ar y siswrn. Mae Emmanuel yn dod. A mae'r siswrn yn gweithio'n berffaith. Y mewnwr wedi dynnu i'r tir 5 metr yn fyr. Iowan Emmanuel. Wild. Young. Mae'n mynd i fod y sgôr. Ben Fry am y gonel chwith. Mae Caerdydd wedi agor y tapia. 6 sgôr. Ben Fry. A mae Llanymddyfri wedi blino yn racks Jubidaires. Eto Caerdydd edrych mor siarp pan maen nhw'n tanio. Maen nhw'n mynd ag chwarae cyflym eto fyna. Steff Manuel yn amlwg iawn yn y chwarae. Rili mwynhau gweld Caerdydd yn chwarae hyn. Mae'r boes ifanc yma yn tyfu fewn i'r gêm. Tom yn troi y bêl drosodd yn arbennig eto fyna. Gwaith da gyn Steff Manuel yn cael nhw ar y droed flaen. Ond be o'n i'n hoffi fan hyn oedd cadw'r bêl yn fyw a cadw'r bêl yn gyflym. Iowan Emmanuel yn cyrraedd yr ach yn gyflym. Dim os pa rif sy'n ar dy gefndi. Pas dda ar y tu allan yma ag maen nhw'n chwarae. Unwaith maen nhw'n tanio, maen nhw'n bleser i weld yn chwarae fan hyn chwarae teg Caerdydd. Ail gais, Ben Fry o'r dydd, Wild. Yn gicanodd oddi ar rastell chwith. Ond eto edrych yn ddigon syml. Wild yn trosi. A Caerdydd fyny i 38. Fe rai nhw edrych ar... Dwi'n gweld nhw'n mynd eto fan hyn, gyd i weld nhw'n siap, mae'n edrych i chwarae'n syth bin os gawn nhw dderbyn y gic yn gywir. Ond dyna iddo fi, maen nhw'n edrych yn syml. Mae jyst yr amser na gyda nhw, yr hunan gred na yn ei chwarae ac yn ei gallu nhw sydd yn hyfryd i weld. Hyd yn ennill un yr awyr. Ddim mlaen i chwarae Caerdydd fan hyn. Ni weld sy'n mynd Pontypool wythnos dwytha yn llydan ewn nhw. A Delarua sydd trwy'r bwlch. Manuel, y gic, y ras ymlaen. Tom Bowen sy'n mynd i ennill i o'r bron iawn. Ac aros ar y cae. Taking the touch, man. Red ball. Ond dyna pan mae'r hunan gred a'r hunan feddiant yna, mae'r cyflymder yn prynu amser i ti dydy. A Bowen fel gwybiwr ydio, jyst yr adlamiad dwytha'r bêl na'n newid cyfeiriad ac on i bai am hynny. Sa'n Bowen i fewn. Ie, so jyst i bod yn chydig bach fwy cadw i ar y cae yn lle bod y gic chydig bach rhiacus i'r ystlys. Ond mae Caerdydd mor berig oddi ar y kickoff. Dyn nhw'n di derbyn a delio'n dda iawn gyda nhw. Ond unwaith maen nhw'n chwarae gyda'r siap, maen nhw'n edrych i chwarae oddi ar 10 hitio'r dyn canol na. Oedden yr options gyn nhw ydy'r un yn fyr neu'r tynnu. A maen nhw'n dîm sydd unwaith maen nhw'n sgorio, maen nhw'n gallu dyblu fyny gyda'i ceisio nath Pontypool weld hyn os dwytha. Ac os o'n i'n gwneud analysis ac yn paratoi yn cas newydd rwan, mae rhaid i stopio yna ar gyfer nos Iau. Jason Harris ymlaen. Cwestiwn i'n ofyn yn fan hyn di, ym ha safle mae chwarell a bosib iddo dod ymlaen yn y pac. Dwi'n meddwl bod o yn y pac. Mae'n seis, mae'n faint blaenwr di. Mae'n arcyio, dwi'n meddwl bod mae'n gwybod beth mae'n neud. Dwi'n meddwl bod sydd i ddwyn. Jason Harris wrth gwrs fel arfer yn asgellwn ein ganolwr yn y fwy diweddar efo Caerdydd. Gynt o'r rhambarth wrth gwrs. Mae'n gweithio gyda'r rhambarth. Noswydd gweinyddol, bellach. Mae'r mor galonogol, wbeth sy'n mor amlwg i wylio'r gêm yma ydy yr hyder yna, ac just faint mae gyfforddus ydy'r hogia, ac dyna lle mae'n bwysig. Mae'n bwysig bod yr hogia ifanc
Matty Young, Tom Bowen, Osian Dowen Lewis, Stephen Manuel, Harry Wild, i gyd yn chwarae gyda'i gilydd, yn chwarae'n gyson gyda'i gilydd. So pan fydd hein yn camu fyny gobeithio'r lefel nesaf, maen nhw'n cael lot o amser y chwarae gyda'i gilydd yn amlwg iawn. A dyma beth mae'r gyngor yma i gyd amdan. Maen nhw'n edrych mor gyfforddus y lefel yma, ac hyderus, mwynhau y rygbi sy'n mor bwysig. Haw, yr tawliad a'r gynffon ysgarmes symudol na sydd wedi codi stem. Un stop. Gwneud Joe Williams. Emmanuel. Wild efo'r gic. Bowen ar ei hôl i. Gormod y bwysau ar y gic. Be di dy farn di neu faint o ffordd i wneud i o gicio yn ymysodol? Ie, mae'n sicr yn dod fewn i'r gêm yn fwy a fwy aml o wan, felly ag Harry'n siomedig gyda honna, eto ti edrych ar honna, ddod o'n edrych i gicio i ddal ar y daliad cyntaf, ond mae'n sicr, mae tîma yn setio fyny i gael cic fel ni'n gweld o'r chwarae cyntaf fyna. Diolch yn opsiwn rwan, jyst i ryddhau pwysau, mae'n sut i gallu sgorio oddi ar y ciciau ymysodol. Ni'n gweld ar gefn Crys Caerdydd fanna, 1876. Clwb Caerdydd yn dathlu'r 100 eleni, neu tymor nesaf benodol. Felly ni'n ffordd i goroni'r 100 na o bosib i gallu mynd ymlaen i'n Super Rygbi Cymru. Wel, mae'r goelyn dda ar hyn o bryd, a fe'n dweud, allan nath nhw'n dechrau'r tymor yn dda, ond sicr maen nhw'n hito'i straps teg at diwedd y tymor yma. Ac maen nhw'n edrych mor hyderus a cyfforddus yn eu chwarae nhw. Fe wedi'w ennill yn y canol gan Ethan Phillips. Let's get the ball out. Llanymddyfri yn gorfod ar y bel. Wild a Stefan Emmanuel. Haw yn disgwyl y bel, ond Wild yn newid cyfeiriad. Young. Yn chwarae'r gêm dactegol yn gorfodi Llanymddyfri nhw yn ôl. Yn fel o ti'n crybwyll i gynharach Llywarch yn jyst yn gwasgu Llanymddyfri rwan. Does am rhaid i Gaerdydd i wthio'r gêm Llanymddyfri sy'n gorfod darganfod rhywbeth ar 14-1 Llanymddyfri. Ie, opsiwn da fyna, chwarae da. Eto, hoffi'r awch i weld a chwarae i weld beth sy'n ymlaen gyntaf, ond opsiwn da gen Matty Young i roed y bel drwad i roed y pwysau nôl ar Llanymddyfri sydd yn gorfod mynd ar ôl y gêm a wan, ag wrth ti fynd ar ôl y gêm, mae yna bach fwy cynghymeriadau yn dod fewn i'r gêm fel arfer. Ceith ar ymlaen, ond mae gyfle i chwarae i Lanymddyfri. Warren. Eto fan hyn mae Llanymddyfri'n canol croesi'r llell fantais yn yr ail gyfnod. Mae Lewis yn gweithio heibio dau amddiffynwr, yr fantais ar ben. Caerdydd ddim yn ei dwyni. Dylarwa ar ochr anghywir. Caerdydd yn edrych yn debygol iawn wan dydi bod ymlaen i nill hon, ond i Lanymddyfri fydden nhw eisiau gadael y gêm a hefo rhywbeth, 2 gais arall wrth gwrs yn dod â pwynt bonws. Ie, dyna fydden nhw ar ei ôl wan ydy'r gorffen y ddau cael 2 gais a pwynt bonws mynd fewn i'r wythnos nesaf. O, dadlwythau gwych gan Warren oddi ar y tir. A Llanymddyfri i fyny at y 2-20, y dadlwythiad gan Sheldon. O, mae'n anaf ar y llawr fan hyn. Chwarae mynd yn i flaen Rhys dan bwysa. Yn debyg bod Osian Davies wedi brifau ben clun. Neu i ffair. It got messy because you fell into him. No, you fell into him. It was not straightforward. You fell into him and it could roll. That's my read. Mae'n gwingo mewn poen dydi. Ond bydd Osian Davies wrth i ddechrau ystradega fo y cawr mawr Emlyn a'r frig rhestr cario Llanymddyfri, y frig rhestr curo amddiffynwyr
taro rycia, taclo, dwy'n y bel. Wrth o tymor yn mynd i flaen. Nid yn unig ti isio cyrraedd y safona di Llywarch, ti isio carfan iach, does well, diwedd. A ti'n isio colli chwaraewyr rhan, bod nhw i gardiau coch neu anafiadau. Na, a dyna peth, mae gyd, mae rygbi amdan, a drwy tymor, mae gyd amdan y 2 fis nesaf yma sy'n dod o blaen y tîm yma wan, sydd yn y mix amdan y gwpan. Gyngrair lle mae unrhyw anaf yn ydych gyda chwaraewyr wir dylanwadol ac ti'n gweld tîm y ffordd i'n gwynga. Sam Potter ymlaen, lle Jack Maynard a Jamie Hughes ar ei 2 ganfed yn chlysur yn gadael y cae i gymar y dwywaith, y dor yma ar Fanc yr Eglwys. 15 to go, boys. I'r cawr mawr. I'r cawr dewr. Mae Osian Davies yn symud i wythwr. Lle be wedi baratoi fan hyn gan Llanymddyfri. Wel, swn i'n dweud, dim osod Jason Harris fan hyn ar y blaen fan hyn. Ie, mae ar y blaen asgell Jason Harris. Dim yn siŵr iawn pryd i fynd. Warren, sef ar ymgais gyntaf i gario. Ni sôn Sam Potter sydd ar y cae fel rhif 10 bellach. Dod mynd yn y 23 ar ddechrau'r dydd. Dol dros y top wedi mynd ymlaen, di ddim am fod y sgôr. Mae'r chwiban di mynd. Mi Siom, Cian Abraham. Pwys y dag yn gwtio yn dod darlleniad da fan'na, fan'na ti'n gorau gamblo iddo fi, ti'n methu ars nôl fel asgellw ar y gored fan'na. Unwaith ti'n dal nôl, ti'n neud yr opsiwn 2 yn erbyn 1 ar hiaf, felly pwys y dag yn gwtio yn dod fewn i roed y pwys yna ar y bas gyn dôl o fan'na. Oedd un orffeniad da. Ie, blaen chwiban y dyfarnwr. Sgrym Caerdydd bydd hi. Andy Ffynol. Be wneith Caerdydd fan hyn? Nethon nhw chwarae sy'n nhw'n ôl y cicio, neu ydyn nhw'n fentro. Ydyn nhw'n di fod yn fentrus a dangos Sidonia o'i dymderoedd. Dwi'n gweld beth mae Harry'n gweld hwnna, dwi'n gweld o'n sganio, gweld o'n dwi'n nhw'n chwarae neu cic letraws yn mynd mewn i'r gwacle agored. Dwi'n hoffi gweld nhw'n chwarae fan hyn. Mae Gwtsia di fynd ar asgell dde yma i roi bach o led i'r ymosod ar ochr ar sgrym. Yn neud y busnes. Mae'r pac wedi cael gyrchafiaeth chwarae teg gyn Caerdydd yn fan'na ac ar y deca cywir maen nhw wedi troi y pwysau ar Llandovery fan'na, so maen nhw eto ar goel i ddam yr wythnosau nesaf yma, bod gen ti pa mor gyffroes ydyn nhw'n y cefn, bod nhw'n gallu mynd nôl at i pac. Reit ta, be'n lawr i ochr y cae at Lauren, pwy sgyn ti? Dan Fish yn cadw cwmni fi. Dan, looking back at the match, and tricky first half at times, but how have you managed to pull away in the second? You know, see, I think we started the game off well, scored a good try, and then with a red card, then it's like we switched off, thinking the game was done, and, you know, against Llandovery, a good team, and, you know, they hit us with 2 quick tries, so it was about us just getting our heads back on, sticking back to the game plan, and then, to be fair to the boys, they've come on second half, and they've executed it well. I think we're seeing Steph Emmanuel leave the pitch. A word on him and just your back line in general. Oh, you know, it's great to see, you know, we've got a young, exciting back line, you know, and, you know, it's our job to let them boys flourish, you know, and to be fair to them, they've been excellent today, and, you know, Steph obviously has been away with the 20s and done well there. He's had senior exposure this year, you know, and obviously, you know, when he comes back down here, he's a big asset for us. And how often are you in, I guess, dialogue with the under-20s coaches? Tom Howe playing again today, coming on to play most of the second half? You know, obviously, with Tom, we've had a little bit of an injury crisis at hooker, so, you know, we would have liked for him to have a bit of time off, but, you know, we've had to get him in this week, last week and this week, and hopefully, you know, Tom will have his rest next week now. Dan, thanks for now, diolch. Ie, troed dros yr yslys. Dan Fish yna'n trafod. No, you can't play. Y boes ifanc yma, Steph Emmanuel wrth gwrs. Tom Bowen hefyd wedi arwyddo cytundebau efo'r rhambarth. Felly'n amlwg bod nhw yn cael ei gadu fel rhai sy'n mynd yn camu fyny'r lefel uchan y hir dymor. I'r lwc yn edrych Cian Abraham ar hyn y bryd ydy'r
Rhwng Ellwenna. Rhy agos. Dwi'n siŵr iawn os ydy Cameron Lewis wedi ennill y ras am y bêl chwaith. Eis eilydd y fachwr, Finn Thomas. Wedi dod ymlaen i Llanymddyfri fydd o'n swn i'r rheng ôl oherwydd yr anafiadau sydd gan Llanymddyfri. Iwan Emmanuel fel mewnwr dros dro. Dwylo da, Tom Howe. So bêl yn cael ei symud yn sydyn. Wild o Llandovery Lewis. Rhedag yn gry mae Cummings. Howe yn ffug. Rediad. Manuel. Wild. Dwylo da etreg yn Osian Dawyn Lewis. Tom Bowen, y gic, yr adlamiad, y ras. Ydi gollwn ni. Wedi mynd ymlaen. Y dacl efallai yn gorfodi'r bêl y rhyd gan Cian Abraham. Di bob dim, mae Tom Bowen ddim yn troi mewn I air. Chwarae da fyna eto, Iwan Emmanuel yn tynnu'r bêl nôl na, Harry'n cael ei ddilyn rhydda eto, dadlwythiad arbennig yn Osian Dawyn Lewis. Eto, hoffi'r meddylfryd o trio gael y bêl na, ac eto trio gael y bêl, os gen ti roced fel un, Tom Bowen, tu allan ti trio gael y bêl na, iddo fo gymaint o ffosib yn anffodus yma na, fydd o'n siomedig iawn yma na, bod o allan ddim wedi gallu gorffen yma na, achos mae o'n tofnyd, mae'i record o hyd yma yn y URC yn 5-8, so di hoffi croesi yma na. Eita, Jason Harris ar y blaen asgell. Fydd o yn meddwl, be coblyn ych chi'n neud fan hyn, boys? Mae'n siarad ma bod o'n gwybod beth mae'n neud, dwi'n meddwl bod o. A dyna ni, Finn Thomas, bachwr wrth I reddf ar y blaen asgell yn y sgrym yma. Ella'r cyngor, y canu cyn chwaraewyr. Just pwsiwch, boys. Pwsiwch yn galad. Pen lawr y gwthio na gymryd nhw'n neud, e? Wel. Rhys yn bwydo, fydd eisiau cael hon y rhydd yn digon sydyn. Ond dan bwysa. Ond neud o dda, cadw I gryfder ar ei draed I brynu amser i'r pac. Rhys angen bach fwy ongl os diolch ni godi'r gic. Mae Sam Potter yn gollwn yn ddyfnach I roi'r opsiwn gicio. Nech yn debyg mae Rhys sy'n cymryd y cyfrifoldeb. Mae Caerdydd. Mae bethau ddigon lletwyth fel bod y gic yn rhy hir lawr y cae. Let's move quick, Red. Dyna ni'r ddorf yn ddigon hapus eisiau rhoi perfformiad Caerdydd. Caerdydd eisiau rhoi marker lawr yn fan hyn I sgorio eto. Just eto, gêm fawr yn dod fyny nos Iau yn fan hyn. Fy nhw eisiau setu marker yn fan hyn, bod nhw'n gallu mynd dod fyny banc yr Eglwys a sgorio 40 pwynt sydd ddim yn cael ei wneud yn aml. Matty Young. Mae'n dywyllodrus ydi. Ddim yn mwyaf rhannu gorff, ond yn gry. Ie, kickoff yn erbyn yn ddim yn ryddhau y bêl. Dim ond bach o chwarae tactegol I amlygu hyn I gan Lee Rhys. Mae wedi chwarae dda, mae wedi eto yn gyfforddus iawn gyda'r bêl yn y cefn, lot o amser, mae sgiliau da gyda fo. Doedd o Lee Rhys yn edrych ar dyfarnwr. Doedd o byth am gymryd honna sydyn ag oedd Lee Rhys. Yr ystlys wedi fethu. Tom Bowen eto. Mae'r clinian ar hips yn newid cyfeiriad y sydyn. Wild. Eto hoffyn bod nhw'n cadw'r bêl yn fyw. Maen nhw wedi bylchu. Neb adra, mae'n mynd efo'n y sgôr. Aled Ward. Fydd o'n hapus efo hwnna, Aled Ward yn hapus efo hwnna. Y môr coch a gwyn wedi agor. Ward yn sgorio 7 cais bellach I Gaerdydd.
Ond iddo fi, yr meddylfryd yma yna, Harry Wild yma yna, ddim yn marw efo'r bêl ar y llawr, cadw'r bêl yn fyw. Just y gwaith caled, a wedyn chi'n methu rhoi gwacle fel ei Aled Ward i fynd drosodd. Ia, Rhys yn colli'r dacl. A Ward, pwmpio ar y goesen ar holl ffordd, nes i'w bod yn cyrraedd. Mae gic yn gywir. Llanymddyfri 14, Caerdydd 45. Caerdydd yn agosau at yr hanner cant. Sam Potter. Hyd eto yn ei henillu. Eith hon. Os mae'r patrwm parhau i fewn i ganol cae. O, cic Letsaws. Rhy gri. Hoffi'r syniadau gyn Harry, fydd o'n siomedig efo i chydig bach o'i gicio fo, efo chydig bach yn just y droedfedd na, chydig bach i ffwrdd, ond eto yr hyder sgyn nhw yn ei sgiliau, yn ei gallu i weld gwacle a mynd amdani, hoffi'r hyder, caru'r hyder, ond just angen chydig bach o'r gwyrdeb yma, gwybod fydd Harry yn siomedig gyda chydig bach o gicio fo hyn yma, ond be dwi'n offi di bod dyn nhw mond trio bethau, ac eto beth sy'n braf i weld ydy mae'r tîm y ffordd yn amlwg yn rhywbeth yn amlwg sydd yn ei chwarae nhw, ewch allan i os ydych chi'n gweld rhywbeth, ewch amdani sy'n braf i weld. Llanymddyfri dechrau'n sgôr gysur. I'r ochr dde yn am ddod. Wel, nes bydd y bel yn cael ei godi oddi ar gynffon ysgarmes. Tair munud yn weddill. Llanymddyfri prin wedi bod yn y safle, mae'r cae yn yr ail hanner. Rownd y gorau nhw'n dod. Ac eto ar y cyfnodau allweddol i Llanymddyfri. Maen nhw wedi bod yn wallus. Ond gan bod yna gyfla, Llywarch Myrddin, ser yn y gêm. Mae lot o dîm Caerdydd wedi amlygu yn dweud. Matty Young wedi chwarae'n wych, o'n i'n teimlo. Steffan Manuel wedi bod yn arbennig o dda. Tom Bowen yn amlwg. Harry Wild wedi cael touches arbennig o dda. Ond iddo fi, Osian Dawn Lewis wedi bod yn 2 gais yn y hanner cyntaf, wedi cael un o'i gemau gorau fo. Dwi wedi gweld o'n camu fyny ar y lefel yma. Mor gyfforddus, touches neis gyda fo, mae'n gweithio ni thriadol o galed oddi ar y bêl, ond 2 orffeniad arbennig yn y hanner cyntaf, perfformiad lle fod yn falch iawn ohono fo. Llong gyfarchiadau i Osian Dawn Lewis. Perfformiad unigol i'w gofio, ond mae'n perfformiad tîm i'w gofio gan Caerdydd hefyd. Mae wedi bod yn sgôr swmpus. Di cael ei ddal un llaw. Y gwybwyr ar ras. Ond y bêl sydd dros yr ystlys. Advantage over from the scrum, boys. We're play on. Yn tawliad. Matty Young allan o'r ffordd, felly mae chwarae yn mynd yn ei flaen. Gêm fawr yn Gwynep Caerdydd nos Iau o'n edrych mlaen i weld sydd ar nhw fanna. Maen nhw wedi, cas newydd yn teimlo bod nhw'n dod i hit y ffôr mewn un, ac y 2 dîm cystadleuol ar top i gêm nos Iau yn Gwynep i gilydd. Tom Bowen yn gic i'r lawr y cae. Mae'n gic dda hefyd. Harry Dole sy'n gorfod troedio yn ofalus a nid y 2 giro'r dîm cynta. Y gic yn cael ei tharo am yn ôl wedyn ymlaen. Llanymddyfri'n cael bach o loc am unwaith. Rhys. Good child oedd i tannu hi. Cadw i'n fyw. Cummings yn y dda i gadw'r bêl yn fyw. Dyla rwan cael ei hyrddio am yn ôl. Use it! Onside! No! Use it!
Oedd Lamy ddim yn cael ei hawlio yn yr awyr gan Llanymddyfri. Ond mae dal yna i'r porthmyn. Maen nhw'n dal i chwarae nes y diwedd. Mae yna bach o wagle, ond y gic yn cael ei droedio i nunlla i bob pwrpas fel dyn cyrraedd y funud ola. One to go. Yep, you get there. Ten meters. There's 40 seconds left. Move in. Don't change 17. Away now. Caerdydd yn dangos i grym yn y pac. Yr hen ddywediad wrth gwrs. Y pac sy'n ennill gema a'r olwyr sy'n penderfynu o faint o bwyntiau. Mae'r pac eisiau i gair nhw, Emmanuel, Iwan Hyniw, Steffan y Brawd wedi gadael, Jason Harris yn cario yn glos y gwrthrycio yn chwarae'r naw. Last time's up, yeah. Gic dda i'r gornel. Mae Caerdydd efo'r cloc yn goch. Eisiau un sgôr arall i gyrraedd y hanner cant. Discipline red. Wedi'w ddwyn gan Llanymddyfri. Rhain mae safle gosod yn y lein di gweithio yn ymosodol. A digon yw digon yn ôl i'r is. Mae wedi bod yn brynhawn anodd iawn i Llanymddyfri. Caerdydd sydd yn dathlu 7 cais i gyd yn dod i fechgyn y brif ddinas. Ac mi oedd hi'n hanner cynta, sgofiwch chi, cyffroes, dadleuol, cardia, ceisia, anafiada. Bob dim wedi digwydd yn y 40 munud agoriadol, y cardyn coch na alla yn drobwynt cynnar. George MacDonald ar ôl i'w chwarter awr yn gadael y cae am dacol y weiwffon. Mae'n gyfo'r gêm yn agos ar y hanner. Caerdydd ar rhedeg i ffwrdd hefo hi yn yr ail y gyfnod. Y buddugoliaeth a phwynt bonws i Gaerdydd. Llanymddyfri 14, Caerdydd 45. Wel, mae'r gemau yn dod â diwrnod prysur o gemau i ben. Falle canlyniad diwrnod oedd y canlyniad yna yn erbyn Abertawe a Glynebwy. Abertawe wedi ennill 5 yn olynol cyn heddi ac yn colli o bwynt yn unig. Mi oedd hi yn ding-dong rhwng y ddau dîm na. Casnewydd, pencampwr Llynedd yn drech yn erbyn Pen-y-bont. Rygbi Gogledd Cymru yn ennill a Tomen i hunain a Aberafan a Pontypool. 2 ymysg y gwaelodion Aberafan atho hi yn honno. Felly daeth Glynebwy mewn i'r penwythnos yma gyda 9 pwynt o fantes. Dyna fel mae pethau'n parhau. Caerdydd nawr yn codi'r ail safle, Casnewydd yn drydydd, a mae Abertawe ar sodle Llanymddyfri yn y 5ed safle. 4 uchaf wrth gwrs sy'n cael y gemau adre yn y cwarteri. A dwi'n falch iawn o weid, mae Steff Emmanuel wedi dod i ymuno ni. Sori, ti ddim ond jyst i gadael i garfanau. Ti'n gofio gweld eto dy hyffordd o'r gyda thîm Danigen Cymru. O'r acen heddi, llongychiadau mawr, 7 fuddugoliaeth nawr o'r bron i Gaerdydd. Chi llawn hyder yn di chi mas na, sut mae'n teimlo? Ie, o'n i'n gwybod oedd e'n gêm mawr heddi. Dod lan fan hyn, mae'n lle anodd i ddod. A ni'n really targedu y 2 gêm nesaf. Felly, buddugoliaeth heddi, cymryd 6 pwynt o
o lle fel hyn yn rhywbeth really mawr i ni. Mi oedd Caerdydd coch na, ni'n meddwl bod hi'n mynd i fod yn drobwynt enfawr yn yr hanner cyntaf, ond chi falle di ffeindio fe'n anodd ar y cychwyn. Mae hynny'n gallu digwydd yn dywa? Ie, fi'n gwybod, wel, y person anghywir wedi dod ar, oedd Lee Rees wedi dod ar, oedd e jyst i... Ie, chi'n gwiri'r peth. So ni bach yn gutted, ond na, Caerdydd coch oedd e'n, obviously, Darllediad Road Mantes, ond o'n i'n colli y collision a nhw jyst yn mynd mlaen a o'n i wedi stryglo bach yn y penod o'na, ond o'n i wedi gwneud yn dda i dod ar gêm nôl mewn Mantes i ni. Ie, fi... Go. Iddo fi, o ti edrych mor gyfforddus fel... Ond bleser, gwelwch chi T, Harry Weil, Doshan Darwin Lewis, Tom Bowen, Matty Young, yn amlwg chi'n chwarae lot efo'ch gilydd efo Caerdydd, Dan Ugian, ond bleser, gwelwch chi chwarae fanna, chi'n clicio, chi'n deall eich gilydd, chi'n rhedeg leins cywir efo'ch gilydd. Ti'n gweld hwnna'n neud gwahaniaeth a gobeithio yr cam yma, ond y cam nesaf, bod chi gyd to ifanc ma'n dod drwedd efo'ch gilydd. Ie, mae fe'n helpu. Ymarfer gyda'n gilydd pob dydd ni'n troi lan, pob bore dydd Llun. Ni'n edrych nôl ar y gemau, ond ni hefyd yn edrych ar y tîm cyntaf, be maen nhw'n neud yn dda hefyd. So, ni gyd sort of yn yr un sefyllfa, ni gyd sort of rhwng y ddau tîm, felly ni gyd sort of yn gwythio i gilydd a ni mynd dod trwy gyda'i gilydd, felly sy'n peth really nice fyd. Dydd o'n hir nes bod chi'n camio yn ysniledd. Gobeithio. Yn erbyn tîm fel Llanymddyfri, mae'n ambell waith yn anodd, maen nhw'n licio chwarae gêm agored. Beth o plan mynd mewn i gêm heddi? Ie, fi'n meddwl chwarae mor gymaint ni'n gallu, really. Mae da nhw pac yn enwedig yn diwedd y hanner cyntaf mewn i'r ail hanner, ni wedi symud y pêl yn really dda. A ni jyst yn gallu cymryd hyder o gêm hon mewn i'r gêm nesaf? Ie, paid y poeni am dy gramadeg, mae dy ti digon i boeni am, ond jyst yn bersonol, ti yn amlwg yn awchu i ware fwy rambarth a newyddion dan ni'n mynd i weld ti a Tom Bowen yng Nghaerdydd am rhai blynyddoedd ddod, gobeithio. Ie, wel, jyst wedi ail arwyddio, felly gobeithio cico ymlaen nawr, ond jyst gweithio'n galed, pen lawr a wel, pwy sy'n gwybod beth sydd ddod. Ie, wel, mae'n gweithio mor belled. Llongyfechiadau mawr ar yr fuddugoliaeth a'r gytundeb newydd. Diolch yn fawr i ti. A ni'n mas nawr i gael mwy o ymateb gan Owen Gwynedd. Open game a Tom Bowen wneud ochr i fyny wrth i ni siarad. Siarad ar gamera, ond dwi'n dechrau fo Osian Darwin Lewis fan hyn, llongyfechiadau, sydd yn y gêm. Oedd hi'n gêm gyffroes yn y hanner cyntaf yn benodol, a dy geisiau di yn bwysig. Ie, y gwaith tu fewn fi nath wneud y ceisiau gyda Tom yn mynd trwyddo a rhoi fi tu fewn a wedyn dewi ar gwaith gyda boys tu fewn nath rhoi fi yn y lle i rhedeg ceisiau mewn, really. Ie, faint o anrhydedd bron iawn di chwarae yn y tîm ar hyn o bryd. Chi'n gweld, o'n clicio ar adeg iawn, fel seithfed fuddugoliaeth yn olynol. Mae'n gymaint o gyflymder ymysg yr olwyr yma. Ydych chi'n yn cyffroi y dorf sy'n gwylio? Ie, wel, ni'n ymarfer gyda'n gilydd 4 gwaith yr wythnos. So, ni'n deall sut mae y person tu fewn a'r person tu allan yn chwarae. A mae hwnna'n really helpu pan mae'n dod i gemau fel hwn, lle mae'r holl backline yn nabod ei gilydd yn really dda. Yeah, Tom, you know each other so well, the backline, play Wales 20s together. You know, how is it for you coming back to play club rugby with Cardiff, with these guys you've played with kind of for so long? You know each other inside out. Yeah, exactly that. I love playing for Cardiff. You're playing with your best mates, especially in our back line. We all play together and train together week in, week out. So it's always nice playing with some of your best mates, especially like nights like these. And these are going to be nights that we'll remember later on in our career and we'll talk about, hopefully. Yeah, you're second in the table at the moment, putting pressure on everyone on the top. But there's a big game to come on Thursday now as well. Newport up next. It's going to be a big game in context of trying to finish in second place and also Newport going well. You want to give a marker against the champions. Yeah, exactly that. Look, we've got something nice to build on here. I think we've been going well now for the last couple of games, so I think it's only up from here for us. So looking forward to Thursday, and I'm sure we'll rip in. Diolch Tom, good luck for Thursday. Diolch yn fawr iawn. Thank you very much, thank you. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Mae'n tymlo i fi, Josh, sorry, mae fans Josh Turnbull wedi dod i. Mae'n tirwyddo rhywbeth fi'n meddwl, ond mae'n tymlo i fi fel bod e'n dosbarth crewweddol special fan hyn. A ni wedi bod yn sôn am Emmanuel, Tom Bowen, Darwin Lewis.
So ni wedi bod yn siarad am Matty Young, a dde cystal yn gefnor yn dod? Ie, dde wedi curo pawb eddi, fi'n meddwl, bydd Berian Watkins yn cael nightmares o beth oedd wedi'n neud i fe. Ie, mae llwyth o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, wnaeth ni gweld Rhys Cummins yn dod mlaen, hen Ben, Jason Harris yn dod mlaen, sy'n just arweinydd eto yn y grŵp na, ond gwrdd boes ifanc sy'n dod trwyddo, mae clwb Caerdydd yn sefyllfa dda yn mynd i'r dyfodol, really. Ie, dyn, dim dwywaith am hynny. Reit, os gollwch chi'r carden coch yn yr hanner cynta, dyma fe, o'n i gyd yn gytun ar yr egol bod i'n benderfynu dyma fe, George MacDonald yn dymchwel Steph Emmanuel. Nes i'n ngofio gofyn iddo fe am hwn, gan bod ni wedi gweld gymaint. Ie, mae llwyth o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, wnaeth ni gweld Rhys Cummins yn dod mlaen, hen Ben, Jason Harris yn dod mlaen, sy'n just arweinydd eto yn y grŵp na, ond gwrdd boes ifanc sy'n dod trwyddo, mae clwb Caerdydd yn sefyllfa dda yn mynd i'r dyfodol, really. Ie, dyn, dim dwywaith am hynny. Reit, os gollwch chi'r carden coch yn yr hanner cynta, dyma fe, o'n i gyd yn gytun ar yr egol bod i'n benderfynu cywir, dyma fe, George MacDonald yn dymchwel Steph Emmanuel. Nes i'n ngofio gofyn iddo fe am hwn, gan bod ni wedi gweld gymaint. Ie, mae llwyth o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, wnaeth ni gweld Rhys Cummins yn dod mlaen, hen Ben, Jason Harris yn dod mlaen, sy'n just arweinydd eto yn y grŵp na, ond gwrdd boes ifanc sy'n dod trwyddo, mae clwb Caerdydd yn sefyllfa dda yn mynd i'r dyfodol, really. Ie, dyn, dim dwywaith am hynny. Reit, os gollwch chi'r carden coch yn yr hanner cynta, dyma fe, o'n i gyd yn gytun ar yr egol bod i'n benderfynu
Cywir, dyma fe, George MacDonald yn dymchwel Steffan Manuel. Nes i'n ngofio gofyn iddo fe am hwn, gan bod ni wedi gweld gymaint